le nei aso tofi matangofie manatu o lo tau fai lufi uma e le paia o lo tātou au whaafofonga i le nei aso Manuia o Letaua. Ia ai o le nei lawa fo i aso e se tasi fo i o whaamoemoenga sili o na tāua i lo tātou atunu ua e pe o na iai ia lana whainga pālota lai titi mo i tū malo e tolu e pe o na ua sila fie lo tātou atunu. Ia o vainga ia tātou te vai ai le nei aso i mea o lo tutupu mai ai tātou. Te nane fo i lava singa ma whaamoemoenga o le tangata lava ia. E se fo o le nei atunu i le whiangai ai ma whi au mga luenga e pe o na Masani ai au te lenga lava o mea tātou te manatu iai ina ia tau i le Manuia. Ia o le whiangai ai la o le siufonga o le tai au fau ma le whaawawina o lana au nanga mo loutou pa i Samoa whaafonga mai i tū ese o le lalolangi o lo outou maua mai ai so mātou leo. Se teimi a batu sa mātou tala e whaafeiloa i alo i ai loutou mafuta mai. E tātou anga i le amatanga Masani o le au nanga si ufonga o le tai au fau o le fo i leo le vi inga i Lei'ataua. Awa ua ia tai file mu mai lau soifua a o so mātou ola tātou wheiloa ia i pu eo Manua e le upu eo mala. Whai lasa tātou tāpu inga, ia ona tātou whai me whasolo ai lea e tusai o fuafuanga mporkalame o le ni aso. Se vi inga o Lei'ataua, tātou te tāpua i ma pese ai.
Tātou ifo ma te talo I Letua. Letua sili e se. Letua lava la ua fio e te sila fia mea uma lava. Le langi atoa ma le lalo langi nei. Fatasi ai mai mātou o tangata ma o mātou loto taito tasi e ati lava iai lau sila whanga mamana. Ma ua e whaia lava fo I le nei tū la. Ma le nei taimi ua o mātou mafuta ai ma o tangata le li ie. E se o mātou no fuanga. A wala o fiso tainga I loa tamai ma lau whaasinonga I o tangata ua sueina nei ala ua whaingofia I na o mātou whaeroa. Nei ua o mātou whaitapo inga whatasi atu I atoe. Se o mātou whaafeteia pēr la ua fio o na lau pure whaasoifua. Manuia I la tau whatasi ai mai mātou la mātou au nanga nei. Peo na e si lo fia. Mātou te tautuaina ai o tangata. Ai mese o lo mātou nau ina ia isa vi inga o la ua fio I mea mātou te whai. O mātou whaaftai le nei aso le li ia no le ola. Mātou whaaftai so se ala lava o Manuia ua e whaasoa mai. Ua Manuia ai la mātou savaringa I le nei aso. A la mātou au ngani ma le te talo le li ia. Ina ia e o mai ia I mātou ina ia o mātou manino ma malama ia o mea lofa whaasoa mai. Ina ia o mātou iloa ma o mātou popoto mātou te whaongaina ma le tonu. Whaongaina ma le te tau. Ina ia awane I vale tu le meina I mātou o mea lofa. E peo na e ta pena ma saunia. Ai mese lava le li ia lau mea lofa ta ua e ala I lo walo keriso. Lona soifua ofo ina mai e ala I lona maliuti ngā. Ina ia maua I mātou le ola. E ola lea ua e ta pena ina ia sao whanga I mātou e teritonu ma whaatu tua wha maoni I atoe. Ulawa ina ia o mātou salamo le li ie ma talia moni la o fio. Olo mātou o tua lava oe. Ia ua mātou tu inatu I atoe la mātou maaftanga mau tangata. Meise o anima tā upo o le au mātou whaasoa iai. Ia Lei'ataua a o mai e lau o fio mātou loto e ala I le ngā luenga whai alo wanganga pa ia. Tonu ma le lei ei mea uma mātou te whai a wā. A le se noa ma lau o fio. E ngau I lava ma le aise taunu unga le lei mātou te o iai le nei au unanga. Ia whaatasi mai a lau o fio. Ma ia e lofa wha pale mai ma ia e wha mangaloina I mātou. I mea uanga sala ma te wā ai I lau fio maro finangalo. Nāra mātou te talo, I o mea umere vi inga o lau fio. A o Jesu Keriso e ala atuai la mātou te talo. Amen.
Aso tofi ma le aso wharai le Manuia I lau Faafofoga'aga Samoa. Ia le manatu a e malo whaiva sa whianga iai ma le paia o le atunuu I le nei atunuu o Amerika. I lona Suasua iai whiau mga ruenga e peo na Masani iai le nei aso tofi. Natu la ua mapu atu I le malu o maota malawa I tāpua inga ainga e sa usua I le taiao. Malo le fita ia ai ua pale atu fo I nisi o lo whiangai ma tiute ma whiau I le nei taimi o le aso. Ia e tusai ma whesuia ingo o sifi o ngā ruenga I le aso ma le aso. Malo le ngā rurue. Na tu foi o lo whiangai le pai o lo tātu o tunu I nisi tūlangi o lo ese ai ma whaitawina o taimi mai mātou I le nei atunu. Ia o lo whiangai pēr ma tiute ma whaiva o ngā ruenga e peo na ngā rurue ai ia I le nei aso. Ai e le tu o lava le nganga wha malo e mātou te wha lewina pēr ona o loutou whita, loutou ngā patia I le tauatina enga o ngā ruenga fo I tono wharewhai ngā ruenga ia wala le sa iri ngā manuia I fuo ngā ruenga e tausi ai ainga. Whawhiro ia tuai lai le nganga whaaloalo le si ufonga o le tai o whaumala na unanga I le nei aso talofa lava sa mawhainga tā o oe Samoa le atunu pele nunu atu ai oe au wae pe mātou te pai lava I se iota pele ai foi e le mawhai lava o na toe matala talaina pa ia ma whainga o lo tātou tunu. Wa umalava o na mamanu whaatiti o tātou tua a wa mawai. Ai na o mātou ngangana whaatulou I saia o mātou whaafeiloa ia tua I le nganga whaaloalo tālofa lava mālo le soifua Manuia. Le ngate pa ia whaale atunu ia a o pa ia whaale tala le lei I le au watu tofi. Pa ia o lau whainga ruenga o lo lātou au whainga ruenga Letaua o lo lātou ngalue ina le soifua whaale nganga o lo tātou o tunuu. Ia e ala lea I le fola ina o le upu soifua lo tātou o tua. Mātou te whaatalofa tua I le nganga whaaloalo tālofa lava mālo le soifua Manuia. Ia ngai te lea ia uoma au mea mamai o paanga e Masani ai
ia a lenei ouaunaga o le siufofoga o le taeaofou ia matou te faatalofa atu faafeiloaʻi atu i loutou mafuta mai malo le soifua malo le lagi e mamā faafetaitele ia ina ua outou amanaʻiaina foʻi sa matou tuuʻalaga a o ni polokalame foʻi seʻi o matou faasoa atu ai sa matou saʻili ia tatou te lufilufi faatasina ai ia mea alofa le atua e alai manatu o launa e sasaʻa mai o sa matou tuutuu atu ia tatou te viia ai le atua ona mea alofa faasoa e ala i faiva faale mafaufau faafeiloaʻi atu ai le agaga faaloalo talofa lava ia ae alo mai polokalame masani o le siufofoga o le taeafou o le saafi o le faiʻoa i lenei aso tofi ia a lautou ona masani o Fofogaina te nane foʻi o le tatou aiti lenei aso fionga le faatonu ia tu i le epa faafetai li o suʻa ia ma le auaunaga auā loutou paia Samoa ia ae alo mai pese o laataina atu mo outou ia e faalautele ai se mafaafeiloaʻi ia mo loutou faatasi mai sima le faafo Samoa na whaafafonga mai inu mamao O le peni na tia whaole nei uasa E whaafiafia tu le wane si pasanana Tawa whaafiafia no mawhawha O tomatu a whape a manai whanau Mai se o le mamalu te lele au whaafafonga Ia tunu umama pe o whai o la tona guna O tomatu a whape a manai whanau Mai se o le mamalu te lele au whaafafonga Ia tunu umama pe a whai o la tuna kona siufoga matagofie o le ʻaufaipese logologoā le penina o tiafau ia pe ona faalautele ai se faafeiloaʻi atu le paia o lo tatou atunuu ua ma au me mamae o paaga e masani ai o le siufofoga o le taeaofou i loutou faatasi mai ia e le gata foʻi lea o le paia o le atunuu e leʻu mafai ona o matou mauaina atu ia outou suafa ia tainane foʻi outou laufofoga fiafia e ala i ata o loo mafai ona o matou vaaia ia e tusa ai o le loutou mafuta mai i lenei aso ia o tulaga e pe ona iai e faatalofa atu ai le agaga faaloalo i lo tatou atunuu ia lea la ua maeʻa ia vaega ae amata faapea ia e taumafai atu o le tatou saafi o le faiʻoa e oe aua e ia ia le upu foʻi lea e a tatou atunuu e momoe lava ma manū
ai saua malai atia. Ioi. E le tomatina lava o lo o iai ainga ua malei fua mai, mala fai mai, whanonoanga, ona o le malanga fai fai pea, malanga le malolo, le maliu moreoti. Ioi. Ia, a tonu o se avanoa le leile nei e a mataina atuai le sa afia le Fai'oa i le nei aso i se anganga wha mawhana whana. Pa ia o a inga o lo tātua tunu ua po ia i whanonoanga. Ona o e pele ma mai i loto ma nganga ua mala awina i le ala e pule awa o aile na whaia i tātou e pei ona iai lo tātou whasino manga i le neila lo langi le tu mawai lu soifua ma so matuola. Fa mawhana whana tua ia i la tau ala whai mai whanonoanga. Ia utu fia pea e le tua wha mawhana whana o tau loi Fofoga malingi. Ia whaasanga e whanonoa au wā o le natura lava le nāo i tātou o tangata. Ai ua uma o nā wao i tātou e keriso. Ioi. Mo leo toi iai lava se pule a le tunga mau ma le oti a i tātou. Uma na ia te pena le ala, ia, e le tawai lao na wha umi ma wha aloaloina o na sanga tu mau wha noanoanga i o tātou na ngona. A ia lotu tele, ia ma wha mawhan whanaina o tau wha noanoa. E le nganga o le tua ona o tūlanga o mawhtianga e peo ni iai. Ai whapitoa fo i la se nganga wha mawhan whana. Tātou porkalame o le sa Afiafi Le Fai'oa ma le waunanga le siufonga o le tai o fau. Ia i le no whaalo o le sunga ia ie ma le wharetua ia whailo inga nu. Ona o mawhitianga fwoi o le tino lo whiangai ma lo tātou tina ia whailo inga. Whai o whawhongwhonga mai le whionga ia ngar mo le mana, e tueni, ia ma le wharetua ia ausa, e te nane fwoi nei mawhine ia whaautu ma vai fau, le sunga ia pāle mene, ia e te nane o nei uso la iti ia tolu ma Jeremiah, ia maua pēr le tō malie, ma whana le loto ma fia, ia ua tau lava lau tō tausi i lau tō tua a, si o tō tina, ma lo le tausi. Le a lava le finangalo le atua i le soifua o le tina, ia te pena fia, maua le loto tele, ma le ma whana. Ile ngata fo i lea. Ia o sa mulitalu, o lo o tumu ai i le nei taimi o wha mai senga, ma wha lo te lenga, ia e te nane whai o le toi fia pai atu, ma le fia tausi atu, ia a o maua pēr se malosi lo tātou tina ia whelo inga. Maua pēr le lo tele ia te utau le ainga pele, ia e tusai o ia wa ainga ma ia tūlanga wo iai le tātou savaringa, ia e ala fo i le tina matua o lo tātou ainga. Ua ma whana, ia tātou tāpena pena pēr ma sa unioni, ia tātou te talia fia, ia le whina ngalo le tua, ia po wheo iai, ia e ala mai lo tātou tina ia whelo inga. A le pese le nei, momoli atuai, ia lo whaanga, tātou porkalame o le sa Afiafi Le Fai'oa, ma unei e te nane o le sa whainga si ufonga o le tai o fau, e wha mawhana atuai le paia o lo tātou ainga sa mulitalo, ia, i so se mea lava a o tō maua, ia tūlanga whainga tā o lo tātou ki talo ai pēr mo le soifua ma le malosi o whailo inga, ia loto tele ma tau whai talo whatasi, ia tauru le whinangalo o lo tātou tua, ia i sona whinangalo toi whafoisia le malosi le tina. Ai a whai o le tūlanga lava rea, ia tātou ta pena foi ma le nganga fia, i lana tausi wha
atua i tusai ma le soifua o lo tātou tina. Ma ua pēr le tō malie ma le loto tele. A le pesele nei, ia matoi o whaanga mo o tō umalava le ainga pele. Te nane o lo whaanga mo le tina ia wheloi. Yeah.
O le ua tule mai taimi te se fulu ma le 8 minute o na tale o le tulai ono. Toi whanandatu, ia a la tātou o Masani a sa tofi te tasi, ia o le songa ia Lei'ataua, Nielsen, Petersen, ia e pei o na ori mai fo'i le ni aso. Tāna le tulai fitu, ia o taimi fo'i ma le songa i Lei'ataua, ia mo ni mata upu fo'i. E awa ao na o tātou tau whaitongi aso whaatasi iai e leanga e le iti mata upu o lo o te pisa ina i pea lo tātou tunu uine aso. Sa whailava o le a tau whiololo atu. Ioi. Ai i lau mātau e whapena fo'i i lau. E lea i e tau aua ina whaatupula ia, ma whaatupula ia pea. O le isi la vaenga matautia o le whaatupula ia lea. Leanga e o le fo'i watoe la langa mai ilunga ia tūlanga ia e pe ona ua mai ai ona tango fie le whaamsinonga ia nisi fo'i o le pai o le atunu ui le tu pāwari. I le tūlanga lava lea o le tau pule ia e whahao o le loto mataua ma le loto ita i nisi fo'i o le atunu. Ia le fo'i watoe tangi malie mai le longo lea. Le longo lea le toi whaafo'i mai la upu le tangi malie. Le anga le malie le longo malie i se whaalongo ma se whaafonga. Ia le atu ai ngā longo ai pa o mai lau whaafonga ma sa mātou whaalongo. Ona langona ai leo le popole ma le atu vale i nisi o finangalo. Ia o nisi foi o finangalo a mafau ma mafa iai ona italea. Whanonoa o langona whapena fefe po ngā whea o le atua iai. Ia e pe ona tautalai le teimi umamai sa whailava. Sa whailava ua umatu ia fatia o na tau tu mamai nai lea. Ia e moni le leia le uso lena na sa unoa mai i lana komeni malo na finangalo. Welcome to another day of dramas. Ioi. Whawhetai tele le uso le whawhelo i mai whapena ia te au nei. Ia, e le se lea manatu ma lea langona. E whaatupu la ia pea, ia meo tala, whawhatu, ia matala e le whawhaia. A o tala e popole ai le loto, mātua tu vale ai le tele o whinangalo. Lea la ua tātou iai le nei taimi. O tūlanga nā e peifo i la o na leo toi pō se lilo i le paio lo tātou tunu. Le whianga iai o le paio o le wa au whanoti. Te nane fo i le paio o le tu malo i si umu. Whanea ta whā. Malalato whainga whilwhiringa. Sa ili ai se o le a momoliina le tō whā. I tu malo ia. Ia i te tonu o le maunta whono lo o li poi nai ia upu whai o lo tātou tunu uma le tātou whainga malo i Samoa. Lo whengai nei la e pe o na utou sila fia ia ua mawai atu le pre-polling. Ioi. Vai atu le nā vaenga a mata o le whainga palota nai tu malo ia. O atonu e leo toe umi fo'i ona tau lea i le ungo le wha moe o lewa ona tapisa mai ei tala. Lewa ona tau moli ai langona ma manatu.
sa moli au loa iai le taumate. Aua talu lava ona tūla i ese nei faipule tōtolu. E pei ona whaingoa ina i le na amata mai lava i tonu o le whawhare tui sa iai. Ona o lātou sui ina. Ai na sui ai tonu o le wharwhono. Taimi o whanotanga le parimene. Ia, lea sa o lātou sui ina i le Three Amigos. Ioi. Ia mai lava lai le nā taimi. Lea ua tini mai ai le taimi i le aso o le whamoe o whainga pālota. O lo ta pisa pea. Ma o lo pisa i pea tala. Ioi. Ia. A tono e pōngi sa ane ia le nei aso. Ia ua tautu mamaina le mea o le pisa. Ina ua ali ilunga. Le taunu unga o le whainga whiriwhiringa. Ia are pa ia o i tū malo e pe o no lo whenga ia ni i le so. Ia male nganga mau o lunga lamba. Ina ia i Manuia. I ulelei. E au noa manitoe muru ngā veve lava e ta pisai. E ui lava ina ua o i le teime whaatino i nai a ua o i ai le vale lei o tūla toa foi ai te nane o tapa au i te tonu a whioanga. Ia, ai e le mawhai lava o no tā whiofia se malosi. Winga lava ia o le saolotonga o le tangata. E o lava i le atua soifua na whaia i tātou. E le mawhai lava o na ia tā whiofia le langona o le tangata ia e tupuane i lona loto. E fuatia ifo ai i lona loto. Ioi. Le la e pi e mafua i se vainga whapena. E ui lava o na o le aso, le taunu unga e mau ai le i unga o mea na tapisane. Ia, ai ato e tilo la i tua i le sa valinga minga. A tonu ai eise fina ngalo le a maasi asi ai. Ai me se lava i tonu i tu malone o le a whengai malalatu whinga whilwhiringa. Ia ani langona o le a whaasala moina. Ona o nianga le na so sofai le vata puia. Manisi uso a tangata. E te nane lava. Le vāno nofo le ei o te paau maainga e te nane o tūla toa. I la tau e whaia upu o a whioanga Manuia. I tu malo ia. Ioi. E pe ona o tātou mauai i le tapena i na mai o le whainga pālota whaleata whā. Ioi. Ai meise fo i la le tapenanga o le whainga pālota le tu malo si umu. E whaale o lo loto tele se a whaina o le vata puia whetau siai po ua whengau iai i uola au i le vāno nofo ai o tangata ma le pule ma malua matai o le atunu e i te tonu o le tu malo wa au whanoti. Ai pe ia o le lua lea. E oi. Pe ia o le lua lea o lo o a tangia ma mata wina ai ia winga ia. Ioi. Le la ua tini tau nuu mai le si ui o le wha moe moe. E lo toi mau ai maua i unga. Wa lava la i unga o le ai ai. Ia talo whai. A oi unga lava. Ua whiangai ma mea na lapila pea ai le tau ma whai mai. Ai a fesili a e la. Fesili ane. Fesili ifo. Fesili atu. Fesili mai. O a mafu anga o ia mea. E iai se whamatalanga e ono whamarieina ai loto i le iafuanga o ni mea uma. Le mafuanga ua le lei ai ona tausia le vatapuia o e whaia upu o a fio. Le mafuanga ua mafua ai
ona toe lau mea whaanu po. E pei ona toi wha manatu mai e le tai o lo tātou malo. Ia upu sa whaonga ina e o tātou tangata i aso o mawai. E pei ole o toi taula langa ane i lunga i temi nei. Whaatua na iai upu sili o na tāua. Sili o na whaakerisiano. A ua toi la langa i lunga upu ia e atangia mai eise va ai mau lalo ini tangata e whai atu tu tonu ainga. E atangia mai ai e pi olo iai a se pule fo ile tau atang ali ane ai se pule whakoloni. Pule sawa. Pule le alofa. Pe o upu ia le o te whanongoina i nei taimi. E meise lava a o ta pena mai le whainga palota le tu malosiu. I lito i nana aina ni upu. Fofola sao lava. Leanga a mili whaau ufo i peo na tā ua nisi. Ia atono ole ale tau le i o ma le haa ole mata upu. Ai le leile makwai kuma ia mawhiki angia i lunga marea. Awa e pei o whau punga na ua toi tau ta tala ai masa unoa fetalai ai nisi o le tumalo se umu. I lo lato sui o lo tau mawhai mai nei. Lo lato sui na o lato fili ina mua anga e i le tasi vaenga whau whai. E pita iani. Whai lava le mātau o le sui lea. I tu tono le li o le vaenga whau whai na anga i mua iei. Ia ua tupu ai le ngā ua lofa i le loto. Fina ngalo. Ma le manatu. Ma le whai unga ua mau tutu ilo na fina ngalo. A sanga tu mau pei. E whaavavau e le Manuia lona i tu malo maona tangata. I le ta inga le whainga malo fau o tu rai meni. E wia e na ele ole nganga le nā o le whainga malo o iei nei. E si iai se isi tu malo. Tai se isi mi tu malo. Ai whaka mo e sawa se isi ku malo. Ele i leo ia i la tūle nganga le nā. A ole wa ai a lofa lava le whaipule ia. Ele i te tau ao na ia i te tonu i o i le li o le lufi ai upu Manuia o le atu. Le mafuanga le nā o le savariese. Ai peita iani. Wa a vea la le tūlea. Ma mea ua toi la langa i lunga upu ia ma whai ai. O wai leo toi pōma le tūlanga o si fo i tamali i te tonu o le whioanga. Ai o le tautua ua i lona tāua ma lona le leie. Pe ona mone mawina le telefo i onisi o le tūmalo. Ia, a le u koe la langa mai lunga, koe whai ai. Fou la le fasilau pepa le ua whaalongoina. Nei ai nā iaso ma vai atu e o, se i o mai le nei iaso. Ia, mā fo i le ngutu e tautala i ai ia vaenga. E pi whapena se langona. Le ua tau mai le si ui o toitoia a mai a. Se teimi o mua le ngoto le la o le nei aso. O na manino lea o le mata o le vai whainga whiriwhiringa. Ai umane. Ia a toi tō manatu lai le savaringa umina sa vali mai ese i tau mai i le unga le nei. Tonua o le a iese manatu o le a whapena. Taro sia. A wa a vea lava le nau. I wha so songa. Ma mea ua le manatu ma mawhai. I le whetausia i wha tūla toa. Wha matua fetalai te tonu o le whioanga. Wha tamali. A o le lava. Ua ngau le wha tuatua. Ua to i lalo le wha moe. Ma ua ngā wai wha so songa ti a pono. Na vili. Na mafuai. O na ngalo le folanga ma le tautinonga na la lafo i luma. E ave ai le wha Manuia i se tasi o na uso.
tonu o sila fia o mawinga o manatu ma tala o lo whai tu nei. Ia ai tātou te talo. A wā o lo toe peana i tu la o le ni aso. Ina ia wholau i manu le whai ngā whiriwhiringa. E a fua mai le vaa o whanoti. Ia ta milo i le tō sivi ma le tu i saute o le whatu masanga e le tu malo si umu. Ia se ia toi fo i mai ia i le tu i sisifo o le whatu masanga i le tu malo toa mua. Wha. Whanata wha. Ia. Yanga le leile tua i to malie. Lona file mu e li o ai le wha moe o pa ia maa ulunga o i tu malo. Ia ai toi wha whelua i mwha talo whātu le pa ia fo i o le au mafuta le manu le atunu o lo mafuta mai le ni vaenga o le aso po i matimu whaafutai po ima i le whaatasi mai mafuta mai sini Australia to fine a Helena lo lunga ono from Tacoma Washington talo whalavasis ia o olo to lima sanu usia vao talo fatu va lo sfuiva ma lo soifua ali o ainga per amo leo fale tangoa ita mo le faula fa aftai fa tsimai fa rosa papali ma lo le soifua lupe vi tu le isu talo falaba fa talo fatu fa tsimai o ula lia sura pe paulo ma lo la mo soifua Manuia lia e fa pe fo on fa felo e tu na fionga ya muri auteo talo falaba na tu po ma lo soifua se uso ya tawa i malo se fo Manuia brother ya e fa talo fa tu fo ya joey o le uso ya ta mauli talo falaba uso malo fa te tele la mo fa tsimai e fa pe fo ile sunga ya fa misiona fa mausili ua mafuta mai fo i ia lupe vi tu ile isu e fa fe lo ia tu e fa tsimai ma nisi fo i o le to te lenga lava woma au me mai al su fonga le tai fo lo to fa tsimai a le ua to tasi le minute ona tale o le tu lai ono pe lava ona fonga ina tu le tai me o mai tale tu lai fitu fa tsimai sunga ya Letaua ia mo talo noanga e pe ona Masani ai au si mai va fonga ia o le pesel nei mo auto Evala au mai ita ai au ina ofa anoi ilo utama na ova ai o savali mai na opopole ne I fai mai ele ai na leo mali elo uatali ie vave mai na ie fai tanga male miti e fuma sai sai Luna ofu ikila ale ayoni se evae Itasile tatana Sata usefe moletivana Aoleni wata ulufia malefia fia O asole mati vana O asole mati Afaina tamasani ai O asole mativana Ofo ilo uolana O fusika vali fo io Folinga Se eva e muli umi Ewa ea e Setu manga Pali fo ilo ulu ne iloa ua
ua e matua. Ai umamaluia te oele a matana. Na o walo atua yo e sulu I le tinitanga. E tasile I e lava lava e sulu I le vai so atoa. A ole niwa e amu amu mai a ita. O asole mati vana. O asole mati vana. A faina tamasa ni ai. O asole mati vana. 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 A faina tamasa ni ai. Tamasani ai. O asole mati vana. Olo o mori atu pea ua ne whaamariaina o lau whaafonga mai Samoa. Ia whaafiafianga o whaipese sui whiwhiloi. Ia e whaanofo ngofia I fo I uto whenangalo. A o whenga iai ma fuafuanga whai o ne yaso. Toe o whoina atu ai le nganga whaamalo. I lo tau whita, ma lo tau ngapatia. Ia I le tau wasa I whaiva fo o le ne yaso. Anora ngā lulue. O le ua 5 minute te ai le tūlai ono. Ai, e peia o nau tātou whenga iei fo ima. Le anoa ia wai. E peia o na matuse manatu I le teimi o mawai. Sa whairamba o le a tau whiololo I le ni vai tau. A tātou manatu ia I le 5 tausanga ua whaasavalia o le paia inga lona se fulu ma le fitu I lalo le te inga. A le whainga malo o le whaatuatua I le atua sa mo ua tasi. Sa ta pena mai le fitu. Anga I le valu masina lona matua. A le ua tūlai mai I le taitaina o le whainga malo tuto tasi o Samoa. Sa ia la le manatu. Ua te tau o na ia isi anganga to malie I le ni taimi. Ma o pongi loa le suinga ua iai le whainga malo lo tātou tunu. Ona o fōringa wa aia o le anga le leima le lofo le atua. E ala I nei au na fau o tūlai mai. E tau a vea ia fuafuanga o le taitainga o lau whainga malo. E pita iane e lei e whate teleina. E le tau whai fo I lalo e atile ai o na ae I lunga. O vaenga la ia e pi e whai ama toi anga ia I tua ma whauwhaunga ma le vaai. I lona afuaina o le swinga o wa iai nei. Ua malama I urungalu le sila fia o le atunuu. Ina ua mawai ai le whainga pālota I le aso iwo a perila lua fe luas fulmaltasi. E whainga tāl mo le mea o le talia o le toilalo. Sa whailama o le a whaingofia o no tangata ua mātutua. Tangata e
e mumusu e pito i tua i se sauni ngā loto e whai. E kausingi mai lava i ngā ngā i luma i a kilo aku uma i aile lalolangi o loloko. E ilana manatu o lea whapenao na tūla i mai ai se whaingofie. Le ngata fo i lai lea. E a tutuane lava i le vano no fuai whaaleanganu. Ia oisi matai whai upu a fio anga mai tu malo. Ia aua e se lava le tūlanga o ta oto mai ai. A mata mai ale ina. Ta tia ia nisi a lave le tuanai. A o tau mawhai e tau whamae a le paia inga se furu mareono. Awa a to e tō manatu i le whaai unga lava o tau au fianga o le pale mene i le nā paia inga. Tono lo manatua umai le atunu ule lafo le na whatu. Whatu e le taitai o le whainga malo sa iai le nā vai tau. O le lafo sa whatu whaanga mo le paia inga fōu se furu marwhitu. E ana manino upu. Faafofoga iai le nofo tāpua ia le atunu ui so se tu o le lalolangi. Le lafo na whaatu e wha tatau anga ia i lātou le ua tūla i mai nei e ta ia la tātou whainga malo. Ona e whapea ua soli tūla whono tū mau ua le tau sisia ai le whaamamaluina o le pale mene ala i teimi o ana whonotanga ai le awai. Le lafo lale nā na whaatu au lia ia le amataina o le paia inga sifuru ma le fitu. O na toe langa mai leo le lafo e whai i aise i loilonga le pale mene. E ese le matautia o lea lafo pe a tatu toe maso whaulo loto i. Wani, o whea o tū i aile nā lafo. O whea o tua i ai. Tua e le whaale au ngaina. Leanga e leo se loto le lei e leo se i tū wha kerisiano na ta pena i le nā lafo. A le mea moni ai pe ona sa unoa i ai nisi sui o le to whalea i ni porkalame manisi fo i whale walesi i teimi umawai. O le mea moni a na whapea e a mata le paia inga sifuru ma le fitu o toi tū lai mai pea le vaenga wha upwhai le tai e le toi ina wha tea lea. O le sa tai mua i le wha tuino le lafu. E wha pene o lai tanu manala i le wha pui. Ai oi. E le i le leo na tapena mai ia le whaaofiina mai o manatu o ia tangata a nga i le paia inga se furu ma le fitu. Leanga na wa ai ma mao i ai ma le loto wha ma walunga. Nga ngau mai a le paia inga se furu ma le fiku pingi a le mea lea. A maka le paia inga na ko ia aveka ngaka i nga whaakau i le lafo e whatpui. E loka. Ua le tau ma au le na wha moe moe leanga oi. E leo se anganga le leina te pena ai. Sau lo le aile. Pea ona manino i urungalu i lautou sila fia. E unga o whainga pānota lena. Maleta le penga e le tangata e totasi. O le wha vae ala i le wha tinoina ma le wha taunuina. O tiu te whai a e laua lunga i ai le wa ai ma le wha tumutumunga o tofi o le whainga malo o le atunu o Samoa. E ala lea i le tofi o le na te tau aveina le ao ma malu o le malo Samoa. Whatasi ai ma le fono sui o le fono sui tofia. Nā li ali mai, nā le wha mani peina o ia vaenga o le wha vai. Ia masa i
Sau ai pea lea. Tau mai na ua se le whaawinga ina e Samoa o le tula fono pasene. I le matematika. Ioi. Se i ho o lava. Ina amataina loa le vao whaamasinonga peo na iai. A o le fōringa mālie la o nā whaamasinonga na susooi. E a tili e o na wa aia suinga te tele na whai le atua. E sanga whaatali tonu ai pēa le loto le tangata whaamaulunga. E le ai ua matua i to i lalu popo lava. E le mwhai ao na whaamalulu ina ai le tofa. E a tili mā kenga ai pē lungare siu e mā fau ni au wana leanga. Ina ia tau lava le mea o lo fafau le loto. Ai le tasi. E le lua. E le tolu. E ano ai. Fai mai si upu e mano ni mano. Le a tātou te whaalongo atu. Mapunga mai lunga le mea ua maua e. Ia ai o fofo ila. Po fe maua mai e. Nei tangata whai te tala ia vaenga o le forensic audit. O ina tātou te maninoi. O le matua i le anga whai o le taunu unga. Na se manue o iai lo tātou atunu. Pe ana toi tu lai mai le pule wha maua lunga lea. Na te taita ia le paia inga se fulu marfitu. Ila uala ngona to tasina o una ye. A manatu le upu na fua tu i nei le nei au nanga lele ua wha ngā solo. O le paupo wina o le whainga malo. Kofi solo le wha ngau ka maloa. O na ainga. O ana au mea mai e taita ina mata ngā luenga e se le malo. Se ia o lava ina u mia e lona paua sai ai le nataimi. Le pule maua lunga le ofisa o whamsinonga. Na mawhai ai. O na whaanga oi. Ma whaatino iai winga e le fia iai le tua. I le swinga o tula whano. Ma tuu vai ai le pa ia o le ofisa o whamsinonga. Ese ai le whamsinonga maua lunga. Ese le whamsinonga o whanua masuafa. Ua manino uma malama i vaenga. Aisea. Paia inga sifuru marfiku. Le ko yeingi ao malo, le ko yeingi kama ainga. Tofia, ona tangata faale, tofi fa tula fono. E ta ia whainga nu e alai pule nu uma sui o tamai tai. O inganga ke mauanga mai le pao o fio anga te tasi. Aya, i lo ualangona. Masa sa manatu le tamalo, le toi ina whate alele. E na te pūlea whapele se tene lo watunu u Samoa. Eoi. Asa Masani ona o ngangana ina o manatu whapea taluai nisi o porkalame. E le i fina ngalo le atua e taita ia e se tangata se to tasi ma sona ainga. Le malo na ia tofi. Whapeina tofi le atua le atunu o Samoa. Whai mai upua utua o Samoa o le atunu tofi. Tofi la ia. O a tofi ia. O mamalu whaaletino. E uia e ona e pia wa ai atu whaamata upasilisili. E whaaletino tofi ia. Ai ao tātou o ane ai. Nei o lo iai le finangalo le tua. O lona nganga pa ia, sa vai nei o tātou tua ana amataina la tātunu. O tātunu.
vai e la tau te le sila fiaina ma malama e isi atua na whaia le langi ma le lalolangi. Sa tāpua i mea na whaia le atua o le langi lea. Ma whaia i tātou. E pei o whee, o mangu, o alava mea uma sa tāpua i ma whai ma atua o tātou tangata. E le i ata mamai e whai tau tosi. Le iso lātou malama e tosi. Ai pita iane au tātou sa ilia e man wha maoni ai. Nei whai mai misionare taunu atu. O le tele o anga nuu ma mea na tofi ai e le atua Samoa. E iei ona i tūma o na maanga wha kerisiano. Na ona i mea iti ana talepe ese misionare. Ona e wha nu pō. Te pei o pō ula. Te pei ona tau wha sa mai i le tāino o te tau. Ia e no manino fo ila sila ia e lau toi ina ma pa i o le kalisia. E le ipe e se e le wha awinga ina o le wha maringi toto i ina. Ne ala pe o te tala i ni o na po. A o nei tu sile o na tau o na talepe e se e misionare le isi anga le atanga te tau. O le vaenga le wha pe i pauane o le anga nu e te tala ai le whea ngainga le tama marona tō whawhine. Ona e whai mai le mau, e umarone tanga le tama, e whaata ele e lana whea ngainga. Ioi. Ele wha kerisianoina le vaenga. Whawhetai ua le ai. E mana noa ia oisi vaenga. Tātou te manatu. E uia ona i o tātou tua na o lātou tofi mea ia. E pe o ngangana i tātou o Samoa o lātou nuk tofi. A le mea moni lava pe a o tātou su e mai ai. O le nganga o le atua sa wha o Sofia i lātou. E whai tofi nga ia. E na se manua e mamulu. Na se manua ta whea. Se manu tātou te leto i tāu i o tātou tofia. E o i o tātou ele. A tātou mesina na. O tātou tofi. Le ai lungo le upenga te whailangi le iskiri piolo o sefe le e tangata. Na yeila na saunuanga na wha mau lunga. Ele o kangaka. A yeile me fina ngalo ele malo i ele e wha karakua le kangaka. Ia, o ka whai ngaka, o puia, sila fia, mana tua, manino le iai. A le ae wha awau mai. Eoi, o le ae wha awau mai lapa. O na whainga tāpea. E tatia la ia vaenga pia na mafuao na toi tau talangia ina se wha manatu. Leanga o le a tātou te talo ina ia wawe ia o na matafi atu. Wawe na mau atu. Ia o pōngi sā o lo wha malu pea. E le nganta o Samoa i lau whanua o le atunu. A o loto ma whina ngalo so se Samoa salalawai le lalorangi nei. Au mo tua manunu ane to au ufi. E ila le manatu. A ele ai e pe ua avea ma se meso marie fu yanisi. E mo moe ai. I le fia maua peo ni tala i mea ia. E ala whai mama lei fua mai ei leisi. Le whaia se loku se kakalo i le teimi wa ala mai ai. Aparo, Facebook siro. E por Facebook. Fia maua ni tala. Ia e moni e la le whawhelo i mea lau kamare. Tala mai a au i le nei aso tala. Ai sa. Ai fōu anga i mea i o kukupu mai. Kau kia. E ui ana o se mata upua tau umi atu. E pe ua lua e atolu tau sanga taluai.
Leanga manatu e le tūlanga le tupu e le i maua e le whainga maru. Po whato a maua le i unga o le palota. Whawhelo e atu le uso i asenga. Tulo fo i le sua wha amtona i malo a mitua. So i fua Manuia whawhtai le whaatasi mai alofa tele atu. Ia. Kaisalina tamati tufunga malo. Whawhati tele lava. Whapea fo i lena daula papa. Ia. Malo whawhtai Paul Smiko. Tu sai fo i olo finangala i peon whaalia. Whapea fo i on whawhelo e atu ia Mariana Masina. Ia. Io e sa le leia fo arosa. E le ngata fo i la ia te utu i Australia. Ai whapea fo i le neia tunu. Pea fo i le neia tunu. O nei, sa te e ale te māloa o Donald Trump. E le unga o le whainga pālota le neia tunu. Tau te sila fia la le me marie le iei. E o mai le aso. O lo o pisa pea le whainga mālo wha federali. Le federal government. Maota o sui, ma le maota maulalo. Whatasi ei ma whaurulunga o. Ai mai se lava i le FBI. O lo o ve vesi pea le nia tunu. I le tele au mau issues o lo o ve vesi ai. E a afia i vo ila ma le vaenga le wa e wha manantu mai wharosa. E ui na te e Donald Trump i le ungo o whinga palota. Ai na talia wha kerisiano lava e lona loto ma tūla i se ai. Whea la o whai. Whai mai le ala langa, no whai tau initial comments a ananafi. Ua ta pisa le nei atu nuu o le tū maleanga na whaalia e lo lato pele se tene. I lona lea mana ia, i lona vaai maulalo, ia i lato na mali liu le 9/11, o le ua sa wha mana tuina i le lua so taluai, ia se te maiva. Ia le lua sifuru ma le lua tausanga talu na tupu le mele i le Twin Towers for le New York. Le no so fa ia i le Aotearoa. Fai mai le whaamatalanga, o le ulua i pele se tene lea le nei atunu. Ua le au i le whaamoemoe lea. Taluana tupu mai le mele lua fesutas. Whaasolo mai e leo Presidente sai e naten. Ai foto a tū puane ia Joe Biden. E ve vesi kanga kai whaamangako le mea kupu i New York. Ai alu le vanga Joe Biden i Alaska. Fai maila le tala tangata. E la tū te whatu saina i le pō i fōringa. It's like a slab in a face. E le la ua ala langa i impeach. Wa le vāna fua mai le whainga pātia le Republican. E impeach le tamaloa. A le la ua toi whaopopo atu e mamea ia. Ioi. E matautia fo. E leska mai makautia fo i... ai a fua fo i la ia i meolo tutupu mai lo tātou tunu. A le i anua i fo i tātou. Ia. Ioi. O la ngona na e tupu ia i tātou lupe. E leni mea whatawaa, e leni mea la haiti. O mea te tele, o mea tutua, te pe ona e sa unua lupe, e makaukia. Whawhelo e atu Evelina, Walika. Ia, o mafuta mai i Indianapolis, Indiana. Talo whalava, malo sei fua. Sina Janshek, Melbourne, Australia, o mafuta mai ai. Ia,
e whapea fo i aso manu, tālo whalava, tu mai ta ia tofi aro fui maono, i oi, malo lava le soifua Manuia. Ia, pea ona Fofogaina atu le taimi o mawai, na tātou wo e Masani ai o stof taitasi, pea tali tu lai fitu. Ia e pesele te mafofo atili ai. Ia ma e te talo ina, se te talo sia. Mo le whainga palo tolo whiangai ma nisio I tu malo olo tātou tunu. Iau se mai la tafu. A Fai'oa ua lautofi mai Lei'ataua. Ai sea e te whaia I le mulilua. A Fai'oa ua le tali o a ruta talo. Ai sea te le loto whaamangalo. Se tali mai, se tali mai, ua umaloi mata na liosua mai. Na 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 A Fai'oa ua laulua I alofa. Ai sea e te whaia upei se polonga. A Fai'oa usale umai awa onga. Ai sea e te itai ma e sola. Se tali mai, se tali mai, ua o malangona, ua le fia iai. A Fai'oa una lua o si Fetalaiga. E whaia A Fai'oa unga mana o ai lau koe a inga. Ai sea ke palau male ai a ika. Se tali mai, ua uma ono sa I se I kupai. Se tali mai, se tali mai, ua uma ono sa I se I kupai. Se tali mai, se tali mai, ua malamona, ole fia iai. Se tali mai, se tali mai, ua malamata, nali usua mai. Lewa, toe lua se fulu maraiwa minuti o na tāle o le tūlai fitu. Ia, o tātou mawhawhau ati dei pēla I le. Whenga pālo tāna I tū malo ia e pe o tātou tāptapua ia I le ne yaso. O lena sen mai nei e whianga hoi whatono le ne au nanga. Ia se va ainga I le au whainga
o i lātou sa whatinoina le pālota i leitu malo ma leitu malo o le tolu lea o lo whiangai mai i lātou le nei yaso. E pei o lo ta oto mai ai e whapea o i lātou sa Restalaina mai le lola pālota whaleata whā mō le pai election le nei. E whapea lona whaitawina whaleata whā, lua afe, lua se lau, 5 O leo whainga nāo i lātou na i le lola pālota e whiangai ma le pālota i le so. Tasi ai ma le pre-polling lena ma vai atu ta lātu ana nafi. O leo ua maua mai. E whapea i lātou ua uma ona whaitawina lātou pālota i le so. Alo whanga solo pea. Ia nisi foi o lo totoe e le pālota. Ua ta oto mai e le whai numero o tangata ua uma o na whai lātou pālota i whaneata whā. Afe ma le iwa se fulu ma le tolu. Afe iwa se fulu tolu. O lona winga a va aia tu le lua afe lua lima sa le stala mo le pālota i le so. Ma le pālota ma le whai numero o e ua uma o na whatino a lātou pālota. O lona winga. I nai toe i tū la o le nei aso whiangai e marwhainga pālota i le whaleata whānawa ia ua o lo tāli e tangata e tō se lau ono se fulu ma le lua e te tau ona whaia lātou pālota. O le tū malo si umu o e na ma whaia na Restalaina ma tū sia i le lātou lola pālota e whaatino ai le pālota i le so. E lua afe lua se lau 5 ma le iwa. Lua afe, lua se lau 5 ma le iwa. Le tu malore na si umu. O i lātou ua mai o na whaatino a lātou whainga pālota e se ia o mai le temile nei o le numero i lātou ua mai afe se lau 5 ma le tolu. Tasi 5 tolu i lātou ua mai o na whaatino a lātou pālota e ui o no lo te pea na i tū la o le pālota. O lona winga, toe se lau ma le ono i lātou o lo whaatali ma iai le ofisa o whainga pālota i te tono le tū malo si umu e te tau o nao atu e whaia lātou pālota. O le lola pālota le tū malo o le whaafontia pe o na umai o na le stala ai ia tangata e afe ono se lau 7 ma le tolu. Tasi ono 7 tolu i lātou o uma ona tūsia i le lola pālota a le itu malo va'au whanoti. O le whainumera i lātou a maea o na whaatino o lātou whainga pālota i le nei taimi o le aso. E iwa se lau 5 ma le lua. 5 se lau, iwa se lau 5 ma le lua. O rona winga to se lau 2 ma le tasi i lātou e le i pālota. Ia. Awarani o tau manatu o whainumera ia o ulau inatu, o whainumera ia o tangata na pālota i lea sui mane le ai, o whainumera o lo i tutono o lola pālota ai tu mālota i tasia, wa o whanoti, si umu, whaleata whā. E pe ona iailu ia whainumera ia na ulau inatu. Whatasi ai, ia mai lātou ua mai a o na whatino a lātou whainga pālota. Ioi. Ia. Ai tātou tālia. O le isiawa ngai te tau ao na le mapu na Fofogaina. Le anga a manatu e whainga pālota taluai. Se le ia ko kele ma pea. Tangata e le i mawhai o na oe pālota. Ai awa nei ngalo. O laua ia te tau, o lau pālota. O lou leo le i te tonu o le li o whainga malo o lau pālota. Awa e nofo nei te le ilopo le are mafu anga e alaina e le fia pālota. Awa nei ngalo. O le wata oto le unga na whai e le o uma o na whai unga whanoina e le HRPP le
i le vai tau o le paia inga sefulu mone ono. E whaasala tupe ai le tangata, e le i le sitala, sala tupe ma le tangata, e le parota. E uiala ina whai mai, ia tala e ave mai, e le i whaatino ina lava lea tūlafono. A le mea monia, le i tuaia ai whai mai. E ia le teime tino ai, ma wha malo sia lo le tūlafono lea. O lou le mautonu la i o manatu, maulangona, oe le tangata pālota, a e whaafiu i toa i ngā tūlanga ia. E lei wai ave seina e oe nisi vaenga o louta mau a ngai ala iau tupe maua. Pe a whai ai tongi atu le sala i lau sunga. Mōria, whaasala. E ui ai na e leo se sala whaafare pui pui. Ia, haere mea monia o lo ngā pātia o lo wafurilingi e tau sa ili le seleni. Leo le a mau talu lo loto ma lo whaafifiu. Ia, a whaila o e te li palota. E le te tau launa e to mumu pe te whai tio i pūrenga le maloro, i se taimia, po la lava whainga malo e tūlai mai te ia le tuno. E le te tau launa e to mumu, e le te tau ona e sai ua ma, le anga e te li whaia ma e whaatino ina lo tiute. E oi. Me ana e tauna mana tunatu ma mawha iai. A whape e le fia awai. Ia. Le tu lo ua lau whaafonga. Anga Samoa e le se upua. Na o wha manatu atu. Wha mai nisi upua nisi toi ina ua. O wha ilungo le social media le tat. Tua inga media sa loto ia. E pule ala tau la tau tala e whai. Ia, ona sa oi lo leo oi whale ngostoina. Modi, po king modi e na whai ngoi. Now le sala pa my hands behind. Ai oi. A whai lai te li palota, ai te ua e to mumu wa ele fie se me ua. O, ie se whai ungar whainga malo. Now le sala pa my hands behind. Lea ngana e to mumu. Lea ngana whaali lo whafia poto. Lo whafia tamai ulangona. Aia. Lea ngai te li whaia lo tiute o lo walu e whaali. O manatu e ala i lau e kisi o lau palota lena. O lau leo mo mori lena. A ua whainga whitwhiringa lea tunu. Ioe. Lea lau ata oto mai. Ia. O lea ua salope o to a te al se furu ma le lua i Samoa. O le manino le leipo lea le temi tonu e tāpuni ai whare palota. E tu sai ma ai inga le ofisa o whainga palota e le ne yaso. Ia le manatu e lo toi ma mau fo. O le mea vame ala o le taimi. Ia ai, o le vaai ai, e ova ma le tai se lau tangata o i tu malo umai e tolu. E le i o ane whaatino ala tu whainga palota. E le i loa po o e le si po lai tau whao le mai ma le mangalo. Ia i palota na iu tatu sui. O kauloe ke kele mai fo i matau ma mafa mai le sau a sui tai tō tasi. Ia, a o sui o le wha le ngāka ko sui. Le lola po oile palota o le a sili ei pe tasi, pe lua, pe tolu. Ia le la le alu e whatino lau lango. Ioe. Ia, e whawhelua e tu whatsi mai o Loretta Manu Tofoi. E se sio vai au. Pe fo ia whawhawina Danielu o tuiloma seve kiasi. Ia, whawhitetele lava i loutou. Ia, pe fo i fōua keti whaitafa maulolo, tāla whalava. Whawhitetele lava i loutou whatasi mai. Wha misa li pano. Sunga ia whatilua mo au. O maua sau, po sau. Ia,
ia o la funga o lele Ioane, talo falava fara fruento i lalo, o lele Ioane malo, ia o le ua tule mai tatu taimi ua to se fulu ma le 4 minute, ia ona tā leo le tūlai fitu, ioi. E se le maneia pe a o tātou tāo whaia whaatasia matua po o maenga na au iai saunoanga whaapitoa i le temi o le roadshow ale whaatutua i le tua Samoa o tasinena. Ioi. Se le matango fio fina ngalo le fionga le tamaita i parimia. O va'o fonoti e mana o mia e le whaatutua i le tua Samoa o tasi ia mo. Excuse me. Si umu mo moli atutu. Whana ta wha o le whaata waina o le matai Samoa. A le leile matai. A lofa i rona au ainga, le leile ainga. Whapena mo le nu. Whaafasi tepo atua iale taua i le kalisia. E le whapela i lau whaawinga ino le manatu ma. Le tau whaingo o vaenga umai e na ta pena ina e le launga le pale mia i tumalo umai e tō. O lo ta oto mai e mamao a se anganga fo i lea e whapea o se whato singana. Ioi. Ai ala ona wha upu whapea o lo mana o mia e le whato tua i le tua Samoa o tasi. Ona o le vaenga wha upu whai lea o le tu i le foe o le sāwholau o lo tātua tunu. E mo o mia ina ia maua i le whainu mera. E a tili e o na toi wha le leia. Ma toi tangtanga i lo loto i ni tūla fono. E te tau o na toi teu o le mauta. Ai maise o tūla fono e lima ta ina ai. Ngā luenga whai. A wā tangata nuu ma le malo Samoa. Ma nei ai o nai vaenga ia pe au tātou. O ane lava iai ma o tātou toi whanongolongo ma. Sanga whanongolongo pea. Whatu iai langona ma manatu. Pua le alofa. Opu e whaala e au ai langona whaaloto lua o se tasi. Ina ia to tongo ane ai ni langona fau. E au ai ona tongi mai le tau au. E amo whaatasi male whainga malo tu lai mai. Le ngā luenga whai a wasi le lenga mo Samoa. Ioi. Male ata maninoa o lo tu lai mai te tonu o ia laua. Whaanongolongo ma le toa ma le manino. O au mana tua ina ia le sau noanga le minista o ngā luenga te tele a lo tātua tunu. A o whengai nei a malana alua e New Zealand nei vai aso tuana i atu. Ele i mamau tele atu. Na whaataltala noa mai e le sunga ia Lei'ataua Savea L. Harrington. Mai sau noanga al minista o ngā luenga. Fetalaiga ia olofiti a foa vai. O lananga lue, i te tonu o lana matanga luenga. E le o whaatatawina ngā luenga whai ale matanga luenga. Mō se vaenga whau whai. O loo a ngai ma so solo ngā luenga ale matanga luenga o le malo. I ngā luenga te tele o loo whaatino nei. Mō i tū malo o uma. Mō tangata uma o le atunu. E sere kerisiano o le manatu.
e ese le tamali I o le manatu. Ioi. No matawina le mo whanangolongo mo le fia I le launga le o tango tā uma le tolu lea o toi whanangolongo I. O lo o Afiafi mai ai te tonu o le tolu lea, le Fai'au lea. Mō tangata uma o Samoa. E le mō na o se vaenga whai ma o lātu I tu malo. O manatua ina ia se po se vai mea amata mai le amatanga o le afe walu se lau. Se I tau mai ai le tau loto I le tau amata ina o le afe iwa se lau. Pia na o mai ai ai. A o tūla I mai le whionga to oli. Le mai whainga malo an HRPP. A tūla I mai le whainga malo I lalo le ta inga. Le whionga ia tofi lau eti al sana. A o whai pule mai e si toi ino tupua I tua I lona I tu malo o anua maa. O I nā lana toi tepa iai o manatu ma o manatua ai. Le te leo le ese esenga o taiala ma le anganga o taitai. Ese esenga o taitainga o whainga malo. Leanga o le mena tupu I le nā waitau. E la mole uma awala I le leo le tā. A mata mai ai le tauranga. Se ia o mai I le tua o Ioanoa maa ma whare vai maunga. A maka kurole o le omo inga. O le lewa I o whea ngai le tu maloa noa ma awala lau leanga omo e le whataina. Se ia o mea I lunga o le na wele ngole awala nga. Le mafa. Ioi. Tau mai lo I nā wana whatae le SPDC le mafa. Ko a koe maua mai aringa. Sina mea ina ua pasi le awala lau papa I whare vao. A mata mea a o le luakua na ngai whare whae kauru. So le mokua leang whaia. Po I nā I solo I whiafo. Fusi eva I nā e pie. O mana tuaina ia lea. E ui ai na ele o le teimi na pare mia mai le koe inga leo whake. Ai o le taitai inga le HRPP, le se senga o taitai. Ioi. Mane tā ua la lea ua la ngona nei le I u leo lea, le si ufofonga alofa lea. Pena a mata o na wha ila mai le whionga le minsta ia olo. Ai na tā o whae e la unga, mātango fia le whionga te mai tai pare mia. Ia la tu rocheo ia na a ngai tu malo I o whengai nei male, whenga palo tai le so. E le se ngā luenga na o atu, e whai na o se vaenga whau whai. O le ngā luenga mo le linga, o tangata anu uma I tono I tu malo I 5 fulmaltasi. O le whenga malo Samoa. Amu ia foi. E ui ai no o tātou maua, o lo ia iai ko malo o lo whakala kōpea. Ai mesa le ko malo o ko inga whake alele. Ioi. E ui ai no lo iai winga le mi ngau ia. Ai whaafetai le nganga kerisiano ni taita. O lo o lato whitawina pea. Ma le alofa tangata nuu o lo o soi fua I tutono nei tu malo. O lo o whaaloko ma a pea. Ia. Ia o lato whinangalo. O mana tuai. Ia. Le upu fo I o whawhianga whawhalea hitu. A le au. Whai upu maari o lo tātua tunu. I lasi ali le nā sa whai ngoa yaso I o John Beff. Salo e sila fia ma mana tua e le totele o nisi. Io e skama mako I ngai ko ngā fofua malalo vaya.
Whairo la whale i tu masu meo, i le wha mana tuina o le upirisi livo le tuto tasi o Samoa. I o whai la ai tamu i mo le meo le urungali, te misai. Ia na la foi le John, whata māloa la John, whawhine mai su meo. I o wai pe iau whaingana o whale i tu o la warina, whawhine asu meo, e kauai le wasu meo i kaimi umai whai. Vai atu lole o le tala. Ia, o whai ale misa le ungali, la folo mo le tala. E pi ua koe kangi le whawhinge ma whako ese. Ia, o ke ngia roe ta, le tamalo. Kaku mea inga le lia langa o loko o ko meo whawhinge. Pi o le malo le ua mea ua umanga wela. O te mana tuana le upurena. I loto tangata ia. Leo ua whea ngai nei ma whainga malo le ua i teimi nei. E whio lolo foi le malo le ua mea ua umanga wela e peo ka ua John Piff. So le ua le lopo le ale mea la ma whai e ona liuri walo mai fina ngalo nei tamali. E makaukia. Te fitu minute on tā leo le tu lai fitu. Ia, kore pese le tā li tali ai. Ia le taunu mai o le tātou o le sunga Lei'ataua. O pale tala, o whai se isi awo. Whai mai sa lua tapa whao ana po. Lau pele ea, sau sei whai mai a se tala. Sei whanofo tangata. O te letu ina atu moe e te alu. I o maua luma, a wana o se talawhatu. Na e tauto, mai lava wana o au. Ai kisi lo lima, na tu i luma o whatu. E tele ia, o lota ta i le sami. Ai le fa'alua i na lava o e hani. Tau tala maia i lo fa'amaoni. Se tala fatu, o se tala uamoni. Te letu ina atu moe te alu. I o maua luma, a wana o se talawhatu. Na e tauto, mai lava wana o au. Ma e kisi lo lima, tu i luma o lo whatu.
Mae kisi lo lima, atu I luma o lo fatu. Mae kisi lo lima, atu I luma o lo fatu. Mae kisi lo lima. Siufonga matungo fia o le Fetalaiga ia Fesolai Wili Tavita ia ma se tasi fo'i o ana whātunga whaangau loto ioi ia ona o kamai o le country music fa Samoa I whātunga whapea fia kere kama I slow jam e pe ona iai o tō sila fia ta sila ia o whaisileva fo'i o ngā ia ile volume lea Fetalaiga Fesolai ia ai ia le mana te lo toi mamao tau no mai la tātou o Masani o stofi tatasi e toi whawhairai whatalo whātul pa I o le tunu nisi fo'i o nā le tua o lo o whaafonga mai mafuta mai ia pa ia I te pa au ma te mali o whale tua matausi ia o sa o au ia I tainane fo'i ia o le malosi o la tātou mafutanga ia mana mai muanga Samoa I toi whawhairai atuai I loutou whaatasi mai talo whalava io ai pe ai tala noa pea ma uia ono o lo o popole langona o le totele po fea atua I ai le whai umi o nei mumu ngā whalonga io ia o le tua to mali ai whaamanatu atu ina ia mawhana pea lo fina ngalo e tusai o le ni vaitau ia ona o lo o solo manuia pea maanga inga I le lei pea ia le whaatinoina o tiu te whai le tātou whainga malo fau e pei ona tūla I mai le nei vaitau ioia tele mea vaaia ua mātauina I le sila ma wha maonia e le alono ai o tātou tangata e ui aina o mātou le va ai fo iai ai a vea ala mātou whaalongo ma le talitonu I me le o vaia e mātou te lango ina ai tala a ave mai I le mātango fio le whaatino ina whaasavali ina o ngāruenga whai le malo tūlanga ua ali mai ia e pei o loo fesilia malo tuto tasi ono su meo pe ona utaua le fo ilae ava vau mai lupe la ko ia ongo se upuna lafo le sunga ia John Pefu fa malulu toi le tu pa o mai tai pe a fai o pa o papa foi ia ai o su meo ma John Pefu o levo na mali liu na ili e mua ma mau pe kai mo se lima tau sanga talu na maliu John Pefu ai fato a maliu su meo ia o sina fa mana manga le I loto maftia o na ia foi mafine pe ona tu fesili mai io winga ia John Pefu ia male sunga ia su meo masalo malo toto tasiolo o manatu ia petelo ia ona ua na matu tau mawai ma Fetalaiga ia tau mau mali petelu ona o se manatu e whapea o le a move e se mai nei LA ia ai anga ia tu ilunga I le up north I Frisco ia ai pete iane ia ai ona o le telefo ni tutuangia mani whalawe o le rii ia I lona loto I whale ainga ia atono le tūlanga lea ua le mwhai ona o mātou toi ngā lurue
pe a fai moni lau tau mate atu malo tutu tasi ia wa masaro ayo e si fia o leva na mariu su meu ia pe le tau mata watu atono ta va mari petelo lo anga ia lo finangalo ai faftai ia mo ia foi vaenga pe ona ta uel tatu por kalami talo fatu ia Miriam Pernise ia o le tamaita ia Laura Calero Pele malo lava le soifua Manuia i tangia va ngoto ma mea talo falava ia fa pe fo ia mai ta i matangi talo fa malo soifua Manuia ia o lo mafuta mai ia i le usuali i lotu anu malo faftai ia o le ase temi inai i Samoa vaitai fa mata urta se fia ai utei uma fainga palota ni temi ia ai a o talia pela ia le tatu wo e pe ona Masani ia stofi o le o tolu minuti te elfitu ia pe o nei vainga na nei vainga fia na o lo iai ele o lo fa solo pea le fa tinoina o ngā luenga a le whainga malo o tūlai mai a Samoa ele nei temi. Whionga le tamaitai pāle mia, marana o waa e sao whainga li, ma tamaitai minsta o kapeneta e tena ne whao minsta langorango. Eoi. O lea whato a mai atu nei a le isi pine wha mau o langona ia. O le anga ngai pe iluma o le whatino ina o ngā luenga. Toi sanga ta pue le au waa o taitai o le whainga malo ina ia sanga wha opo pea. Nisi ta mau a inga le lei o mawhauwhaunga e whatuai ia le taitai ina o tat. E ala le tofia ina o nisi o minsta fau. E le ngata e fau le tūla i mai e vea ma minsta o le whainga ngā malo o Samoa. Ia o le fesuia ina foi o matanga ruenga. E pe e fau i le whaalongo le matanga ruenga le ua whapertaini e ina whapeo le creation. O le asona whasamo ina o le matanga ruenga le. Io e peo ni o ni vaenga i tau ati ai. Pea. Ia whatasi e lama le ave e seina mai o nisi matanga ruenga. Ina ia auane i mamawhatu ngā ruenga a se minista to tasi. Io e molu au foe whatasi. Ngā lulu e whatasi. Ia auane i polonga se isi na le luania na matanga ruenga. Ai mamawhaku i le kau au o se isi mingiska le fiko ngianga makanga ruenga o lo kaua. Matango fie ia lava singa ma ia tūlanga ua whatino. Ia a o le ala sa tau mātau iai i le temi na whatau tō ina i minsta fau. Io e e lua vaenga o lo o manatu iai le ali atu o le toi ina whatea lea malana vaenga. O le vaenga mo te whawhitai o wa awai. Whainga malo le leia. O le no mia whatasi i se mea ua whai. Tu sa lava po o lo lātou matawha ioi o lea ngai o le malo. Ai lea ngai au mai ai te tono o le mauta lea. O i lātou o le pāle mene o le whainga malo o le tunu. Manea la le o whatasi e o pongi le wha moe. Ai tā te talo mō ta mo talo sia o se nganga le leina o atu ai. Ia o tai mana tua ia winga Masani o le tātu o tunu. Ia o le pe mata watu o tau lata mai le tātu malo.
e wina le koneti le leia ya ai mapu mai pea i se tanga malu Samoa i lau fita Fafogaga ia ai mai lana ia vanoa e te tala mai ai lau Faafofoga ia ma fatuane fo'i ni manatu i lo finagalo ina ua mafuta mai le tatou malo le tatou o Masani ia i le tatou porkalame i lenei aso patalo fatu le agaga fa'aloalo e lausuga Lei'ataua soifua Manuia malo le folau i faiva fo'i sa feagai ai lenei aso se Manuia Fofogaina ia faapefo tatou le tio ia le susuga le fa'atonu ia mai se le fa'afofoga Samoa i ona tupu mo nei i le fa'aofaigalega paia Lei'ataua ia faapefo le mamalu le marosi o le tatou nu'u pai faitine Afiafi ia mau fo'i se avanoa tatou te felo ai soifua maua ma le lagi mamā malo la o watu pesa e pisi lenei aso ia o pisi aso e wangime o kupe so fiu e so kupe ni le maua ngi mesi aua te naunau tele i ai ia o le makaua ko fo'i ia o lausuga fo'i le Lei'ataua o se tagata i le tauna toe pisi ia e sa'ili ia tulaga ua o lo'o faumasoloi le tamao'aiga inā i lou lumafale le ai mo kale ai aku ia malo lava soifua ia tatou tau fai whamalo se mai se saunoaga o la saumatau i lo tangata o lo tatou tunuu i lenei vaitau i nā ia outou New Zealand mana agaga fa'aloalo ka amaka ai olo mo kwa le lei lava ngusira la go ia e funga nge le ia se vesi mo i lava ia o konga fenga balo ka o kumaro ia marco kele la tunu ia ile ai wa mangingo lava ia le me paro ka ia ri mai kai if you want au ke fe funga nge vesi solo mo ka fa fu nge fa ko singa la ko paki ai wa le lava ngo for ka ia malonga fa i unga ma la fa ia mo ia o le tutaua le whaalongolongo atu e whianga iei foi o tātou tangata i loutou atunu malulu ia matulanga e peo na iai o na mea sili leo na whaaftaia ia e whapena foi ia seo mātou foi nofo mamau atu i le nei atunu ia e ui aina te mū whaaloa ina foi o ngore o whi ngaunga foi ia whainga pāki o le mako wakungu ia malele mali lie i le pleskengere iengai ia alo solonga le leia lo solonga le lei foi mato mali o tātou tangata ia o lo pisi lava foi fofua waipe au o e kale sia whainga nu ia o lo anga i tele ia i la fuafuanga o tātou tangata i lewa i le nei vai tau o la sau tau whaafongafonga atu i le so i le whianga iai o le tātou tunu ai me se whai o nei tū malo e tolu ia malana tō whainga pālota i le nei aso te le tau mau i se whai poresi kula o kapungi e whatparoka ia ai o me mari e foi le wai ku whakasingo i kumalongi e kolu e ongo afe kous fumat whai la ko umonga le skala e pāroka a lenga sau nge ia le whaalinga mai Samoa o ngā le 5 sul korpa senga i la ko ua pāroka mai le ongo afe kou whalea o longo wingara la whai ka pāroka le kaimingi kolu afe lo se lau koe kasi le kula ka pungi whatparoka ale koe lua afe baru sa koe lua afe baru se lau kaka i li pāroka o le maramala mai o tātou tangata po le ale wingo o ia langona e mafua ai ona po le meo le Letaua pe le malamalama o le ase finangalo lau sunga le atu ia ke longa lava ni momoa o le malamalama longo lua ele ke a foli le fape o ia la mo ki ngoi malo le ia la mo ki ngoi la fo iska kara fape ma mo fu ke paroka la malo le e pe yo o koinga nga lava ia ka ko Samoa e kasi fainga paroka ngoi Samoa ia o koinga me fonga
Afa ko paro. Mai. Ya. Si ka ka malo ngala. Ia. Ia mai se whinangalo Lei'ataua. Wa lewa umo na pasia le mo te fono le tula fono foi le sa fau le ma whinga maro le JPP. E ono whaasalaina i lātou e le sitala ia markangaka e le palota. Whamata ua leo se taimil nei ua taulo na whaatino whaamarosia le tula fono. O le lave o fai kula fongo i fa marusia kai no kia. E mo ile le. O ila fa sala o ile fa sala. Ia. Pe la falling mai o le fa le kong. O le whenga maro ka roi pasaka o ang fa sala no kai minga. Tongo e fai foi la whenga maro ni. Ia fa lave la o se kulanga foi le fai no whenga maro ni. Mau alo ma le ila e play mai whenga maro. Mo ile le. Io e pe fōringa mai le manatu leo te langolango ina lo whinangalo. Pe fōringa mai o se mea fōre le kongi le moa ai urafa. Ua ngā o whau o whongo o ngā whewhe le whatino. Ai... Peskula fongo ka wha. Peskula fongo ka wha whewhe ai o se mea ngā moki ngoa kau pai. Ia, ai... E vai atu e le na o Samoa o lo tupu ai. Ma le langua o ka kukangaka. Le foi e matau atu i le tau atu nuu. Ia, e ango ngoi foi Samoa le parok. E whapenga foi a mako ingi. Ia, so se aku ngu rawa. E so se aku ngu rawa e ko poi mea nga. Ia, ai, so ia o ka foi ngā lau ele. E marom foi ngā parok. E ime whapenga e kupu. No winga e. Ia. Saunoa le atu. Le o le kala e o se mea ua leva foi kaunga fuafua e ia whainga malo ma le marofisa o whainga paroka. E ia le pasenge wa au whapenge e whaso solo e kua ka wanki ki le history o kanka paroka ma kanka le paroka. A whapela o le kulanga lava kaimi uma lava o kaimi uma lava e whainga e e pasenge le paroka. Ia pe o pasenge kumawanga e kumawa kaimi uma. Ia tātou tālia ia tāpua i le unga o le pālota, i le nei aso, pe ona e saunua atonu e lau toi mamau ai tātou maua se whaai unga kākou ke fia i o whainga pāloka, i le nei aso. Ai, e pe ia se tala ua whaate ia ai atonu e le ngata o le whaafonga lau a fionga, e so Samoa lava ua whaafonga ma whaalongo i lea tala. E uia ono se mata upu foi ua whai tau sanga talu o na tupu le whaalavi. Pe a mare lua tolu tau sanga talu ai. Ia o lea e tuli matai pea po fea e ta oto ai se ta otonga ami o tonu o lea mata upu. Pe on tātou mawai whaamatalanga ina ua sau noa le fionga i le taitai whono. O le whatotua i le tō Samoa o tasi nisi fo ana whatal noanga. Ia i le tūlanga lea i le maliwa i o si tala vau fo lea na maliu mai vai tele. Ia, atonu fo i matawina o lo e tau muli pe fo i e tūlanga ia. A me monia. E pe o toi la langa mai mata upulea. A o kale lopo pe ka koi ka kongu le ofisa o leo lo tatu tunu mai ane lava le whaafonga mai Samoa mana usunga le ato. Se mai so fina ngalu le tūlanga le. O le mea foi i ngim ka upu ele i pe ang sana kupu lua fe lusu markasi. O le owa i kiki a lua kau sanga kalu o nga kupu whaala velave le. A so se kaimi lava e langa ai. Ele ka kai afe kaui i a whamkalanga sa ulo ofisa le man kangaruenga leo. O le ala foi ngā renga langa pea. O ngā e leo pālengi whamkalanga man mea kupu. Ia, lea laua kupu mangele amaka mai la suwaleile le ngā sa ngoa fo ia e whianga foi ala auri lungo le soalpuli. Ia pewa amakan koe whafangu fo ka upu.
ia fa so mai ai male so mai marku risi Samoa wa mo ia mo mau lua mo kingo ia a koe kawalunga e kauka ia e angapo angapo longo wingala o longo wingala a fonge yole o mkwa o longo wingala o mkwa ulo nge susu enga male ka upu ise kulanga lewa pe wa kali le manga o male mai me inga ka fale kong me ya sa fale kong e ui nga fa pe le o se fa misingonga po fa pe wa o le unga le o mka ai ila o fai ka waranga le wo fa fango maka ile a mesale le fenga le fa ka wanga le fai e ko fa fo ya siak onga oloka mga kula folele inga ia wange ia mangingo ka ba ai mala ka ma fau il kulanga ma le melo fa makala el kamba leo Samuel o ia le o po folinga o moli mau ngumel kasila o ngumel mai ai mon mau fa longo ia o moli mau ngumel kasila mai o la fa longo folele ele fa pe o ke mai ka winga fa pe se moli mau o faku po se moli mau folele e ka fa balea ia o le mela sini ka we ka un ka pule onga o le mai ka wa o me uma sa ku kupunga na ba kamba le ma be leo o me uma lava ele fa pe foka o so nge ya le ka pule ngo we ko isi no fa le kong foka o so mangi o levanga ave kamba me ngi i leo a le wa le kampo fe ari ila mai ka i fa ka ngo wa le kampo isulu ya wa sulu leo wa ya ku mo kafe aku lava fa le kong le mal fo va ai ya minska ya va ya kwar kamba ele le wo korma singa va ya kulava o le lava fe ko ngai fa pe ya or kali muria or sa le va ai le media ya le wo kasiale ele ya ko se ko waso a le wo vesi le me le foi wo ko waso ele ai ya ma se fa linga po se press conference leo e ke el mga pura longo winga la ka mingi su se kambia ka ko kalgo ia sa o me ia si manga wa sau se fa linga leo ia pe sau se si fam kalanga fa palingele mol maule io ka ko fuku foi la ia le ai mo ka mingi wo mo kwa maru sikele le mol mawar kamale mai wo over ku se fulu ia mol maule ke mai ka winga mol mau ele kauria ai ia ila ko e ngo kulu mo fam si ngo ko ki o le no se fulu a fie mo le ko i mare ke la e foi fa pu markaba le e fa pu mala ko ila wa vai fa ka ka mala fam si ngo le kemi ngai e ko ke la fa pu ka fa pu markaba le ma kamale ka ko nga mai a le foi e po la la si kulanga ia o me ngalo ia mo fam si ngo fa e diska ko me ngai fa ala vai wa ye se fa vai ma se ka iala e ma fa ye onga fa kula fongole o le me sili onga le o le afi e ka pupulenga fa o le maliu i miska ko lu fa popola ye male ma soi fu o moli mau o le moli mau ye molonga ai ye mo sesi wa kiri ankele ye ka wia o le pisi nge fa nga pa o le so lulu le so lulu so fongo ngar kapenge wa ka kau lawang fa mo ka pe kan ka pula o la ta te ia se te tuli loa ia tūlanga ne pe ona e saunoina ina ni te uangalo atu i se teimi mua o wai lena ta ua e le to tasi e le to lua e ova mal to sfulu i la to e tuli loa ina e se fa salanga fa tula fono no ta upure nei e ao fiai male mori mau tu le ua mau nei a tonu o lo anga i do finanga lo tūlanga lea ina ua fa nga e Samuelu ia le i va felena na ave ia e tu sai malana mori mau a tonu tūlanga fa pe ta ba ne fa ro kele ke mingi a le alo ia ma le awala finga wel ka upu a ko ngo Manuia ya ka ko kalma foi le worst ngai o ia kam e foi ngai nga so pa fa pena a ia ka uia e fai si o ole o mo mau kam
Te wa sa no wa. Ya me foi siringa ka wa la wa. O kama fa mo nga leo. E mo kwa fa ko nga leo. O me fa ka ya afia mar kam. Como singa bo como singa longo lua. O le au inspectors por au me voy ka pa we por ka ngor me. Ya o sa pingi. O ka ai lua ka e folinga mai ele fa ile longa in bao i se kangaka ele fa ko inga. Wo ai lunga wo le sa folinga mai or kama sa fai fa ngai le asen informa i ka foi le me fai nga ko mi foi le alo spy ye ko ka fa per spy kilo i mea ma mai ka mai le me lai ku me ka drugs me fa penga le foi langa fa ngai le fa fi fer kama e ka pung ye ka foi kama su a kiri ka ku ai i ra vai o se kama e amanga i le langa nga lue malanga molonga ka mai i la ko so ka inga ma leo Ole ai stemme ona fa lo tele le o tulanga nai ai pe ole vaenga e fia fa fo ia le fina ngalo Lei'ataua e ala se fesili. O le uma ona e sa no ua sa varia le tolu aso talu ona o na toi fola i luma mea le matau. O le aso fina ngalo ku ia kulava le media e pe ona ngai oi ia Fetalaiga fo i asiata le fionga ia fonti ia manisi fo ai le o mafai lava ona liuli walo mai le mtanga luenga o leo fa mata o le asesi step we e kaunga me ia le media o ai o ilunga atu e ono talo sanga lo ia le media ina ia mfai ona fanga yo le mta upule le temil ni ina o ai le fai le lonko e alo o le wa nga le ka ko le media ma ka nga fo nga o ko man nga ni si fo na fa sa inga ia mo kwa ki ilunga ka upule ele mo fai le lo mal lonko e alo ka upule ai mai o le sa elang longa alaudi o le sa elang longa alaudi ma o laudi nga sulu yer kam o lo kam wo ele fa le kongo la ko va mo le wole wo pe wo lo ngia ye le ma pe fo le ska ka fo le wo aya mengi ma sangile lo mai ka wa e fo linga mai e fai fa ka wole wa ya pe se la pisi lo fa ka kia ai ngalo e la ko le popolo le kama le mele nga kelo a mesi o ia le fa mo ma fa mo ia le la wo suru le mit sa le kan ku pur menga a le wo suru le mit a wo le fo le wa ia e mea al ka nga longa le wo le va pisa ka nga a le wo mo kwa le ia il ka pule o le si vaenga ta ua Lei'ataua tu sai o le fatanoina e asiata o Samuelu. Pe o le kako maua ko i kongi kupe le o Samuelu. E le ngata o se lauta lale na ave i el komisina o leo i le Fai'oa inga seisi taimi. Ia e fatasi e mata i lua se furu ta la ia. Le penga sa ngoi Samuelu. E le lua se furu ka la i el kauolonga ola. Ina ua atangia mai le vai Samuelu. E pe ua le malu i leo. Pe o nana o tūlanga la ia e pe o le e whawhetai ai foi le sao o le whātatau ma le fuafuanga a Samuelu e mei e se loma leo. Wa leua whamata ana anata ma mai leo e whai Samuelu manguo e ari ngai mea ngai kemi. La sau siro fi. Moninga mai poko ku Samuelu leo. Ia. Nga kongo. Ta mai ka ku melo ku pu foringa mai poko ma Samuelu leo ngi. Ia. Mai fone me fai Samuelu. Ka pu e aka. Ka pu e kalwanga. Ka pu e me mai. Ale ma se leo wa manga ia me fai Samuelu. Ia. Le la wa le la ko la me ke pa pe la wa ke fongi le ga mo. Ia o ke le lope ko mo ia ka pe ko mo ke fongi po ame fa nga ke fongi e le si me ara nga ame ma ba fo fa fo e ka su en yaka em fa nga prince Samoa ka pa pe nga bien nga me ai fo nga ma le ko ke fongi nga la i mo ia fa ma nga
o me o la vele o le lave e le ske fongi longo lua le whanga e Samuel o le ia le ka kasi le ka vale limongi ia markalonga Samuel ma kupa le si le le kupa ia o ke longa o ke le nga me mfa ye o nga mo kai me ai o kupe nga vele le mai ka o pe fo ringa mai ko nga kupe ko yer ka mai langa nga nga fai fu le le informi yeah ai me sa le la pe la le akal nga kur ka mai ka upule ai fo le lima mo ngai kupe ye kuso por ko kongi le nga nga fo le ai le se kongi o te mele le kupungi ai ka mai ka ko fo i le nge pe fo ringa mai e ko e le ye ko limba ye pe ula pe fa ula mala ko kala fa kama ye le fa mai nga mo lo limba lo va fe asa nga pisar nga me o le foi ka o le aka le ile o pa inga ofisi le kur kama pe fo ringa mai le e fo ringa mai fa ka o ke le ile mele nga kupu i man ele aingi evidence malo lo se kama ya mo ngela mengi fa fe ku ya o ka punga le ngo ka fa wa ke le lope fie se kupe lo ringa nga ba ku ani mo a fai limoni a beli va fer kama le ya fili la o pe fie ko nga fe a ver kom singo le mo le si kom singo la usa kingi mo la o kai ai ka mo le kai pa we por ka am sala inspectors le wa le si ali nga ka mai ya le ringa sa pu le fa no ia fen le sa va ia le fa le official ia fen ya o ko nga me nga e fo linga mai o la ko ba ka ka di mo le ka ma le fa ia me fo linga mai ke le se la ko fo me nga mo wa ku ya limo la so fin ngalo ile au ia se fin ngalo fo le minister e fai sona manatu fa ali mai sona langona e kusa e ornge maka upua se kongi ia i fa so yo kwai o la uwa ai le mkau e fo linga mai nga ave umala ban miska le fa ko kuanga i le miska le a ke longa fo miska le nga ave umala fa ko kuanga kom singo le pe le fo linga mai o le e follow la vele wala ka nga follow ai o le fa ki ngonga o mo kwa pe o ka vale fo pe lo me per kol lo me o ka vale ka nga fo le pe la lo al pas ale kol pe la kol lo me ya vai lo kol ma singa wole lo ska mo po fe ari le ka war ka mo le mele nga mo ye o fia mo le mi de kal ngo ye ya le mo o nga le vai ko ka mo o mo kom singa o mo fa mo kom singa mo ko fo ele si runga ko kom singa vai la ele ma fai kom singa nga fai le mele ma fa ulo mele e fa fer ko ya lu la ka fa ma la sa kingi ma la fai fu spau pa fa pe ele fai kom singa nga fai o le aso ona pe ele o manino le lei ia manatu o le li o Samuel e tali ele fesile asiata ile mana onga i la tau e fa o le sala i fionga i minsta ma tau la so la so fa winga ina o le tali ia ma so wa fina ngalo ia ile mafu anga o le lili vau o kangakangi e fa o le sala i fionga i minsta wa ka ser ka le mo ki nga mai o le fio o li mongi ya la uli mo ngo menga fa nga palo ka ma fa nga fifiringa ma fa inga le chapipi pe nga la bango me lo mo le or ka dia nga li mongi ku sa o la ba ya Samuel de fun ka ma Samuel ele titi le mata upu ia ai pe ia ona mata watu o le wa mata ona so ta ia le media nga ile o ta wan tu ile Fetalaiga ia asiaka pe o le o Fai'oa ia asiaka ma leo ia le pe ona e mori mawina o le a tolu aso ele o ia se talafou o iloa i le tunu ua iai se lagona ma se manatu o leo e toe lalaga i luga o le mataupu ia o le pe e maua i le folafolaga a le komisina ia Samuel
o lae ia i le faila, o lae te tala le faila o tu au le ngor kama e peila ona anga ia tu se fesili ua mawai atu. Pe a whaia e tari ngā ia le media wa pe o lewa la langa atu e tātou o le whau whailoa e kako sui o asiaka o i leo leo. Ai whare tonu pe leo leo. Ia, pe yeise si stepu i lunga atu e mei ia le media ma ana suenga. Ia, a whai le ngā i leo leo, kaunga i o ka pengeka. O ka pengeka kaunga i oi. Nengo whakoi vai aso le lako whonga kaung wha ka pengeka ka upule. Wai, e leise si e kaunga ka kai lunga. Mai leo leo umlaiki mai ngai. O lako kai o komsingo leo leo. Ia ile ngā kai ngā, a le ma lia i komsingo leo leo, feo ia, e o miska leo leo. A o miska leo leo, ai le ango mai. O le siskepu lunga o ka pengeka. Ia, si kako, a pena fa le komo ka pengeka. Ia kako e kango foi la ia le. Ar kai mingei. O le lava e vangoa le miska, mar ka pengeka. E fai se fofuanga le mele. Fa mata o le ase fina ngalo Lei'ataua. Fa mata e leo fa ai ngaina e le manatu o le minsta o leo leo. Ia le matau. E winga ia le ala. Ia, e ainga. E mo ki wala me ainga ia le ala ma le minsta. Ai, ise si foi ku, e kau ke loa e whangangi i soka inga nge i o menge a whakapeo lai kari kongwali i ska o ngā ua pongi sa i mea lau akwele e whangangi komisingo leo leo ia wange me whapea o lai open le whaila se wa koingi i wha le 5 masinga o ka unga me pese pure se wha moe aku asisi kala ia ole pu wha moe kako inga ia wangi kako pisa a wha moe nga ia lela umar umaris kausang ia lela alkuris kausang alo puanga o fa moe o le foi nga mon maru kamikiki o le melenga ngala e kwa ele ai ma se me o ise puaka o longo winga o aka ke fongi e kamikiki le lenga fa ngai le ka pu me ngai me ia nga mo ai ke mo ko foi o kai mo la nga na sai ba fai loa e ken ka o ka pu le nga fa mai o lai fai se su nga skasi o foi pule o fesa wale malama le e sao mal ke fongi ia ele fai le komisinga ngo songa kause upu e a fi el foi pule ai nga kere mo kingo ale nga ka wa a fi el foi pule o fesa wale malama le o komisinga mo e sao mo yakor ke fongi le wa ia e pe monia oi il tulanga lea ia o resi vaenga o le mori mau o Samuel ulena whenga i malitanuanga ma asiata e pe o le fo ia tu o leo whaalua na manino ai i le whaalonga sam o ta ua leo ngai sua whai a sau o le ta vale le man number plate lenga pu e sam o le ka vale ale ala ia tonu tulanga lena tonu tulanga na e moni e foi lo fina ngalo na mafua na manino ia le komisino leo mua taluai ona o ata ia le telefoni lena tu e leo ia wangaro lo ko fa mai o le fa maungi ia la le fa maungi o la i la telefoni le ngubele o le senga ka vale limon o le foi sa wa le la makanga le o ke lo nga sa wa la makanga foi ngol me ai le foi nga makau le foi nga loku ia Samuelu e balang ke fongi ai fa mai o lai ave faia kama kangolo le faali Samuelu le ke fongi le ka vale le mal le senga ka vale me ia kam ia kangolo Samuelu ba ke fongi no ko lu pu ele akarnga ia le akanga lenga kupule le alo kama falo le ala lenga va ele ala li ba fe mo ba kule ala o fonga me ole e marosi mo mau le Samuel lenga ma foi me a ke salo la ma se mea il fa so longo ngeme o bala wo ele me o kupule vale
Masalo ila wa masa salunga ya kia u maro si kupe. O ke lo ya ala pe nga ave pala ala pala me nga ave liva fe kamba. Ale ave se suwa. Puling mo e wo kupe. Ave fo ni si kulanga. Ya o pala mo le nga nga liva ngai ba fe ole ave se fu ave po se fu liva ave po lo su ave ave ngai ba. Ta me ia tu le isi tu le. Le tu le epa ma tangata o lo lango ina ia le toi ina malana vaenga. E pe o lena maua ile porkalamea sunga foi ala aulen male toa ma tapuala taluai. O le fai tātou te manatua tua inga tu le epa e fasino ia la auri o ia na so aina ia le tama o le isi kaimi o fa pe mai o lai loe la auli le tangata lena ma liwa le tama. E tau lo loto sau sila fia i vaenga io e tu sai matua inga io. Ya, oke o mamla makele de finga ngalo o se benga ele fa mo ngele fonge kel bol mau kule e pamba balanga o supporters o la ulinga belka awa waleva kango ifo mangela ko fa manginga o ia ko inga ya le la mo kuli ya fa ya kulinga nge le mo abakule ku nge bal bol mau o le menga kupule kap ale lava pisa ale se benga fa ele se benga fa ya le foi nga pisa fa mai nga fa foi la fa ele o ele mongi lungo le ki Australia fa mai nga amia ya la ku fa makala po fe nga ye nga ko me o malava ya o malie le official le o selo ya le la foi nga mai e fike nga ile le mon ma o li mongi male mal mon ma o kamalo o Samuel le ka pu ya kole o lo fa fe kai kamalo Samuel o nga o ka pu nga waka mai o nga luenga ia fa leo Samuel ule sa nga me leo e ma fo mai lo nga ka mai fa me ia Mari o ele ngata ia tu la epepe o na o whaeloa tu Lei'ataua. A o ila to o lango ina ia to ina leo tu lepa. O tele mai loa pena e maua i lunga fo i o le apio foringa ia to inga fo ia ale au lango tu lepa. Le na whapea mai i le isi taimi o le ave taa vale tangata o le fast ua maliu na so aina. A lepe lua so taluai. Le ua mapunga mai lunga. O le si whaipule fo i lea mai savai. Le na maliu taluai waeli. Te le lope ua e whaafonga i etua inga. ia ma me ku wai ka fe o wai ka ko mali li wai le fe ko ka kalama E oi. le fe ma ka rio fa lu en fa ku le pon ben o le nga io o se me ye o mali ia nga fo nga me o fa pe fo le sko inga ia wala ele fe ko kalima ia ma nga ku ele ngi mo ma fa pe o soifu o lako ko ngo fa solo ngi me ma nga ele ngi si o soifu e o sa mo se me fa pe o le vaenga la e mafua e ona o tala no atu Lei'ataua le foi whaafonga le atunu. A wā a fua iai i mauia matua inga ia e mai ia i la ua ia ua maliliu o le aveta male a le fast ma le fionga le fai pule ia va ele le ua maliu. E pea le le ia whaingo tua inga ia. E wha pea ua toe sa vali atu to tonu ia whale tua o na ia fwoi uso ua maliliu. Ua wha aali i leo mai la tau o lo langoina. Ua mamai e le ngaka i whawhinge a o ka maiki. Ioi. E malia ia tūranga e tātou te iloa mamawa tua. O mea ua uma o na tapena le leile mawhawhau e ono tua ia ai le sunga ia la aulia le mani toa. O le isi la mea whau le ngā ukau ia i le tua inga le whau mai. Le ali mai va ele. E wha pia Afiafi tali tonu. O akula i sawa i e o e wha asingo ai.
ia le mea lena na ai le van lenga, o le van le ta'u e mori mau ia. A le pe mai le mori mau o Samoa, e leo se van, o le Toyota Land Cruiser. Ia. Ia o koe ngā mea ia whai mo kalafak. Leo kau mo le attention ka ngā kau le van. Ai leo se van, o le Land Cruiser. Ia walanga leo se mea masau mea leo, lenga ba ai ele kama mo kai ia ma la mea. Ia ma pu lo le ako Land Cruiser kai mi le. E leo se mea la fole le whapenga, whapeli ba ele kama ma le whapeo se mea fole lenga masau ele kama. Ai fōlinga mai ua, e kanka e kua mai. Wala ko whaia se aka fōi lele, e whaasese e ma Fofogaga. Ale whamar kama. E le ise me pu aka la kalimele. E mkwa le mas me pu aka la kalimele ngala vei kama. Ngā alme fōle le pese store fōle le whai papakiu ngā sa whai. Ai le ise whano lo fōle le ngama se camera. Ia whai lawa mo la kou le band me menga. O whela mai ya ko mo se se lo yo a ko mo se se lo yo ko fo se si bana a me pelo ya va nga fa ila ko e mata watu le atau le fa solongo le o le mori maua ingo mori mauia e le ngata o Samuelu a o itu lango sapora sia le HRPP le o mai lungo I lako fake pages foi I la ula mata watu e tailo so fina ngalo ai pe o I le ole a maua isi ngisi mori mau fa o popo a wa le tua ina ia le to lua le o mali liu ia ai ali mai makai ko lua o ngai ka malolo ia o mali liu e ono a ngai fo yesi suenga po le tonu o talafatu ia pe ni talamoni pe se mai so fina ole maka ki panga le o kupunge ia wa la ki ai me pelo ia wa a fengi suenga ole a mai mala ko ngi po fe le ka ngi le ben le ka u mo mai fa ko kele ka ku la il ka pungi mpa ko kele ia a me ko ka fa se fo le like ku pa pe fo ngi le no ia singa u ngi game ka I ka fa se le ka fa se le ku inga ya wangi yo ma fo fa I fonga le Land Cruiser le ngala be kam mai fo linga mai ma ko ba ai longo ba nga se le Cruiser ngala be kam sa po ka ngai lo o Land Cruiser nga lo ma Samuel ma nei fa ngolongo atu I vaenga na nga I fisile asiata Lei'ataua ai pe o I le no manino mai ai whatever foi nga lue le foi tamali o le tunu I le vaenga o corrections nai ia tautou I New Zealand on walama foi la lona sila fia I tūlanga e anga I ai ia suenga familia ia pe o lena ia tā uai le anga I le fale e va ai po fia kongu o I ku e sa o ai le moni mau o Samoa I awala e anga I tutonu fa step ian tā ua ai pe ua ia lo langona ona o lena tā ua e la auri le la whaeloa inga I le soa le pule le taluai o wa uma ona ia whaafeiloa ia na lo ia la lo ia la audi tono e manatua ia sauanga na sunga ia la audi e pe o leva ailo mawafau e pe mana ia fo ia a mata tua ia ngā luenga al kakomiria e whai ia asiata mo tatou sui e ngā lue whatasi so ino o vaenga ia ona ftoa o aile le parliament se mai so fina ngā tūlanga na I vaenga ina ia mave au na mo se tali wha maria ina ai le tātou novo pongsa. O le karisa o lava le kaimingei o le ngā iolo ia ma le malo ka ofi ngisi mea ma whakingo ia vai aku ka ngaka o whanga solo fufuanga ia. Awa o le kuai lava ngā mai mangi lako whaalinga mangi ma se whasara longa fonge le maka upulea. Ia o ngā whanga le media langa e wang whai whamsingonga mea umarapa o le isi o whai le media le mea ako. O le kaimingei le wa pia ia le malo a fia le o le a fia menga. Waka kau lava o ngā ese whasisilanga le malo ni ka upulea. E ka ofela le media. Awa ale ka ofia. Ia e peka o ke malo lo. Le whakau ki le fifia ka kon mele o kupumai.
ai mesi o kama le wa polinga mai o se moli mau ngumera kasi le wa afia nge kami ngai foi kama le sa fa kalongo mo kulisi le sa ka foi e so sangi Samoa ngai wang sangi ngusila mo foi ko lang fa kalongo o le fia il ngai le ngai Samoa ya alanga kami la nga pe folinga foi le sa ka wira man masal salong o nga pe folinga mai ka le lo kama le e so kama pe loa pe al kama la le o Samuel ia le kulo la ole kulo la kama ka ngoi se pui nga malu kama le o le aso fina ngalo awa a mafafawa tultulanga na a matayo na whaamasinoina ia siali o marele paulo king fai popo le na mo lia i le tula fono le na toe whaaola i tula e por defamation whaamata e le te tau na Afia i fo i lama tula e pa i le tula fono lea i ana tua inga i ana whai i langa media anga i ala audio na maletoa. Kau boleh bang ave le kali po ya laudi le defamation ya kulepa nga ka kali po ave fa ya pe la kulisi me lu ngorisi me ale ke le mo ka pu le kali ka mi po fe o ye fa so longo o le fo mo ka pu nga mo dia ye laudi ya kule le lava ka ke kali lava mai kule mai ya laudi o la lava ye fa so longo fam simo ya o me la fa pe nga ka nga e ka mo fa me nga wa mo me nga yo fa mo fe ko fa kulisi me a ke longo se me ka e maro sia ku defamation le wa be la uni ku le pa lo isi me ye mu mai la so si le fia le official leo ele wa te tau ona sa ili a waipe foldinga mai e ala ona fa awo ma fa pele le awori ia Samuel e fai ala le tūlanga lea na e saunoa mai anga i le vā mai lantou o faia ma whatawina ia whala au whasaina. Whamatau ole te tau na ave i se so enga whapitoa e ese mai i nei lona ta upulea anga i atua. o se me ka kau ia maka i fo ngai me o le mol mau mo kingo se mol mau kingo isi nga sa ma me ka ko ngai mai ka ke lo manga me e le so ka ko ise mol mau mo se me mo kingo e mo ria ai o mol mau ka mo Samuel o le nga ba ai ele ka ma nga na ki Australia le sa ba ai wa ave kupe o le mol mau o ka ma le fa pe o isi ka ka kala mo fa pui nga ave kupe nga ave kupe ka kala mo fa pui pe fo ringa mo fa la ku ia le e mo o mo ile i le kesi le a Samuel le o fa lo nge Samuel wisi ka ku ia e fi wa ka ko e la wa ku a pe nga pau le o le mol mau pakingo vai kingo e meia balenga ke loka nga ka fenga mo ni mau langa belenga lang kala lenga fa ia o le maru se nga fa msinga le pa o ke ku mai mei E pei ole upule whaingoa i e Samuelu ia tūlanga o leo. Ole au whai fuspa. Ia wa ule ilo po fer fuspa ule anga iei ia langono Samuelu. Po le fuspa fo le sulu ia maude ie po le fuspa wa iei leo e pei anu wha lava ia. E pei o isi nā i tu ainga leo le la vea mai tonu o whamatalanga ia. O la foi ingo o leo ngā Samoa. aso ia sa o mai ka inga leo nga pe ma sa ka fo inspector sa wa leo po i ma ko fai ku sai me nga fuspa fo e o fa pe ia mo no ala ka vai fo inga leo pe fo nga mai o leo nga le e fu kalanga leo fai fuspa le fuspa fo le aru fa ala vale ko inga ia sa ka we ia ke lo ma ko wai ka ku fo i sa i ma ko fo i si ia si leo fo le o simi fo le i fangari ia e fa pe nga fa ngolo off e fuspa o fa ala ia ko ko nga leo nga le ka u ka ma leo fai fuspa ia nga ka ni ka fa lo le inspector ia sa ora ore
sausa'o ai ia Annie's Walker ia o le au stripes inspectors ia o le makawaku lai le kengi e Samuelu le kongo le ofisa o leo e fai asi makukua o kangaka e makukua mo kangaka maulunga o le ofisa o leo e le o me foi e kupu e me foi Maria o le me Maria la vai o lai lo kom singo leo o le foi e fai open lava ngai mea o ngo la ko le manga le kasi no ka ku le e le o fai nga si le ko kasi pe ko o lai lo mai la ko o le lei a tonu le o manino foi le vaenga le tawhata tanuanga le mata upu mai mata watu o alu le kaimi a kor ka por kalame ele ai e ina mata upu ese ia a Lei'ataua pe atu sai malofina ngalo o le pe mau le tofa foi ma se liuliunga e le fionga le minsta fatoanga ma fainga faiva i malana matanga luenga o no le vainga foi le fa pe ua le aise fa moe foi le se au manga se fioanga e me se voni tau le o se ainga e ngalue ina ia tua maota le la pe o tapa i le malo saina ini malala to fuanga le o le a mata ona fa o nga masini e se ia mai e so fina ngalo i le tūlanga wai e pe o se vainga fou o se mea fou le o le atupu le tatu o tunuu a o le a fo i se taunu unga o le a o iai o lo ye le manga o ke msalo o mka upu le e folinga mai o le manga mi el malo o le bave mal fanga ingo masingi fange ngo po e mfai nga fsosangi se ainga ko le kiki bole ko keli le manga o yaso ya ko ngo ko sfugo e la fole le me fai ma manga ai o mka upu le i meia o kele senga ma ka vivo senga kele ia meia fa kwa ya wa la masingi e mfai nga fa bave ai me se le pule o le bave ia manga yo fange ngo po inga ia mawhai masingi o mawhai ngā wenga ka lua se fu pe kor se fu i le aso e kasi ia kongo ngā le kawanga i eile finga ngalo ma le whamoe fo le ofisa whakoanga inga ia wha modernize ia le ia whainga whakoanga i Samoa mai o le fo le mea e mwhai e o ngā whamaru le mai le ngaka i kalo ma me whapenga a mwhai e fo inga koko isi mea koko e kele i whaonga inga rawan masingi lea o ke lo ye ele fai pule nga kamo ele le fonga ele palo ka kalwai sa kilo ka pule o le fa nga ma singi fonga nge ko ele kan nga le alwa ma singa ka ka kong ya alwa ma singi ra ku fo ka ku ke pulam kan le kiki ai fai ma singi mele ya ele ka nga me on fa mo nga fai pule sa ma fai ale lawo o vai ku le wanga ia le fisa fa kwanga ia me sfere fionga ia lauti o se mele le langa le o kere ka ko va la ka ki o le fanga ia me sano la fi foi ka funga o fai bo banga pa fa pela e mo se masingi fa pela ku malo vo le pe lo ku ke le pe la ka o nge masingi a fa pe ko fu le ku la le ku malo masingi vo le fa so ia pe haya me ri ku malo le masingi ri ku malo ia ke longa la o le maua la fa mo le e mga bian malo le kele o le kalo ma me fa ko e mai fa o ka ko le ku e fa ngo fi kele ka uria ka ko be ngo le kiki o ka mi aro ba le sa we ba le mangi ngusila o wa yo ai me sa fiki yo fiki nga le ko ku la sa we ba le o mangi wo ale ba pe fa ka le ya ka ko sa mo le nga lu ma senga ya ko fa foi mangisi ai ki a senga pa ye o nga las le kalo ia ma pe fa ko anga inga ia ka u ba ye o umile nga e ka yo mele ka fa ka u nga fa mo e fa alia tu peso o vai nga Lei'ataua o le fa fonga na tunu le lo ka fa o
o se fuafuanga ma se sila mamao I se mea ina ia mautu ma lelei o te lango iai. Au te le lango ina le vaenga le vape to toe le masini le tia pula. E fa apua le masini le parpala. Pa wale meo le mongo I o le kia pula. Le anga I la ua va ai fa tangata fai maumanga. E ka ua le tuainga talo e sei mai e langa ia mo ngā ruenga ke kele fo I. Pa wale me e fai le tangata le pe a fai o au le fai e ngā ruenga ai ko urus furu kau le e ianga waru su e mai e tutongi e fai ala ulafo. Pa wale me fai ngā le lafo ai ko kola vai au. Langa yel tua ngā tutol na ngā alua I lalo le oso. Ia o lona ingo maku. Le langa yel fa upunga voi le sa mawa ia soia. O le kalo fa moli wila. E sawa ilua. O le sai sa o le kalo o le sai sfunga o le pu ngā aru lalo. Ia o le kokoonga la o le kia pula kako. Ia makua sua I lunga ia au kafo I lalo ia. Ngā lai mawai le la poto le nama le te tele o talo sa ye. E peila o si o te lango ina le Suasua ni Masani. O le si vaenga e vaai I eilu manatu. Se a mai fo iso fina ngalo. Onga o le kele o le vao lo tatu o tunu o le taina. O lo iai ma tutu ngā oae e makwai soaka. O lona winga. E mana o mia la nisi Masini. Ia e whaamainga mea ia. Ia maka I lalo le vao. O le aso fina ngalo I e tūranga lea. O se vaenga le leitele. Ole mea kakau, ai makaria foi o le ngei whamoe e le penga kupu nisi kausanga ako amsalo o mele mo whanga le malo. Inga ia vai po le alko inga adjustment ne penga whai I whakoanga nge. Pewe ngai sa ngoa ia sa o lea we. Wa ka kai I fiki ia mai kalo SS. Wala ngon mela ngai whai ako kongi le inkiere au fiki ako kokalo. Ia ele fiki foi le lelanga kia pura ele fiki voi le pa me fa solo o fu kalo la una fu me la ele le ka ele fiki vonga mo kalo topiros le la po so le oso la po vonga al kalo ya ka ko pe mo ku I kon nuela e le oso voi le fa la po poco le o al kalo e ke au la ia e fainga fai me ngai masingi ia la masingi a mu le ka fole ku e luele mele o fai le masingi inga ia marun pala mala poko ka ia ai ke au ia okay lo inga ngai me mo mua fa kai el malo la ko ele ya msa le isa ka pola mai mu fangua ngai le ongo afe di msela e kalmalo ngai nga ia o se fa kai nga lenga wa am fai el malo ai aku la fai fa ko anga e kilo ia o ngai foi lo ngisi ai kia mo le si kausa a kongo ku e wa ese wa fo se fa mo nga ano ofisa fa ko anga ingi masingi fo ngai mo mua ka inga le vao ia ele la ku masingi ko ia kia pu Manaya ia ona o taimi Lei'ataua ia e avatuia e lausunga ia e mai sau noanga I ni vaenga e te manatu ma e finangalo ia e momoli mai ia so finangalo o wale whaafonga le tātou tunu ia matawalunga mai il ta maftanga nei aso marenga whaaror ia ole nga lava nga afkai fo ia mo fo le mo pe e ka ke fa so fa la we kele ai ia mo ko fo io be ka kalongi ia li fam singo nga me ala nga lo ka kalongo I mea o lewa mo kupu mai fo ka ua kalongo mar ka ua vai fa ma fo I kulanga o me fa pengei ia ai fo fa mo fo le o ngi ka opu o le ai ki kilo ngel Facebook mo le pio folinga o le ka opu ale lo lo ngel ka opu le ya Samuel o lo ka fo yo mo ia ma fo fonga fo ma fa opu nga ma la ko komi ia lua ia o fenga palo kale o pe folinga ba wa abele le ka opu le ka wo fo fenga palo kan ngi kai ia ai o ke lo inga o se menga le ka ke kilo ia po fa femba ka ko fenga palo ka ia o yo malo wa ka wo ke le fenga palo kan ngi ka wo ke le fenga palo ka ma fenga palo yo ke longa o mele ka kalongi ia yo sim ka wo ke o ngole Afiafi
ia kaulama ingo soifua ala o minska ia pe o ka punga le kula ia so la ia le o nge foi le kula ia pe kinga la ko ia se ka ko kikiro foi o la kula nga ia pe kinga wa e foi po mo ko kupe ia ngi lo ma fa le lo mo ngi nga fu ngi i fa mo mangi mo le ia le foi le mo se kana nga foi fa singo nga ngi le fa ia ora ke la foi me ka kikiro ia le ngai weekend ia ma ulanga foi o melo kupu mai Samoa ia pe foi le o meio la le wanu ngai fa ia la foi o kikiro mai ia ma lo Pasifika ma lo ka pulenga ile ke mai nge e va ku kala le afia e mo ila ele fa mo kingo ala nga ka lo afia ia ka mo lu balo ia pe ola ka fa pe nge mai o maka o Pasifika mar ka pulenga ora mele kupu mai Samoa me lo kupu mai ia ka sia ele lo fore ko foi nge ia va nga fo ia me fa inga sao inga ia ka ulele ia fa nga malo ia me se ole nga ia ku ia fa nga foi ma ka pulenga foi malo ma ka pulenga foi ka sanga fo ia mo nge kai mi fa kai mo le avango fa kai foi ka ko au mai mo ia ma fa fonga ben nge fias i se ka wo foi ia vai vanga i lungo le ia ka wo foi mo nga afa ma ka manga e so sangi foi ia la ko foi ele o lava kai mi makamaka ia mai mo i videos ma bem ka kanu ia a como la ve foi nge me la o ka su el video le ma o ko makamaka ia foi você lá com fai uma pessoa cá o fai uma ia fa ficar aquele sufoinga ia fa foi le fa como ka corrigion sunga kulepa ia mo que ia Manuia ia fa nga ka uma ficar o le fias ia ma le weekend ia ma sa pa ki o mo ka ko luma ia no fungia le ku la foi ka ku malo mo que ia fa ficar ma fa so foi le ka ko o ka mo nge fias aftai malo te noa lau sunga ni Letaua ai le i whaiatua se tala tau mai ale si ufonga le tai a fōma le tātou porkalami. Ia, o le whakoa maua mai le update o le whai unga o le pālota whareata whā. ia Musu mo i eitu ila epa. Ia, ua malolo le kako kamo. O le whaitaunga mua le iai. E valu sifun ma le valu pālota ale. Ai lua se lau ono se fulu ia pālota a ulu, Bismarck. Ia, o le whaitaunga mua le nā. Ia, ai ele i awatua ia isi whare pālota. Ia, ona toi mawai leo se isi update. Ia, ai mole nei aso. Mole atu le nganga whaftai Lei'ataua. Tusai foi o Letaua foi tala noanga i lea so wharaile, ma lea so wharaile a tautou. Ia so tofi nei ia i mātou. Pe ia ona, ia ila tā manatu māua lunga i le winga o Letaua tala noa. Ia, wha manatu, whau i pēr le tō whā i lātou o lo, ia le tātou mālo. Wāre mea moni anai whaafonga mai i tātou por kalame whaapenei. E o ngā fo i se tā ua motu ngā awha. Ia, mō lātou whinangalo a ngā i le whatuina o lo lātou a ngā iluma mō le ingo le tātou malo. E whaafitai tēne mō le nei aso, tu sai fo o lo whinangalo i moni le leia. E pe o le isu a leo, le walau walunga i tala noanga i le nei aso. Ia, o le kamo Samuelu, marang kamo Limong. Ia, maanga, leo whaifu spau ia e kau whaavale a solo si ali. Ai mole atu le ngā whaafitai. Lo whangia le atua lo soifua le Letaua. O pere mālosi le tino. Ia i le mawhauwhau. Ia e tainane ia siri le nganga. Wau whaiva whane kale siolo e tau tuai. Tala soifua i lea asa wharaile. Po le foi asa tofi. Ia toi whatu foi nisi langona manisi manatu. Ai e leanga le leo le atua i whaiva o le awhia ngai mana lau fionga. Lau sunga. E te nane vole whaasawari o aso ma a ngai sapati. Ia maua pe i ilu soifua lau le lei. Ai lofa tele atu ia tule epa. Ia ma tātou por kalame i lau sunga re Letaua. Tātou tue fisila whai le nava i aso pe a pule lofa le atua. E au ria ilu soifua ma so mātou wola.
ai soifua ia. Ia, Manuia le fea, soifua. Ia, fa soifua. 7 minute te ai nei le tūlai valu, ua a toa le leia le minute talu a le tūla. Talu na wai mai lo tō Faafofoga'aga, tusai foi o motunga afa fe whaariai, ia sunga Lei'ataua i tēnane foi o ni nai fisili, ia na fisilingi ai le mamafutanga i le nei aso. Mo le toile ngang whaafutai lo tō onsai, ia i tēnane foi o lau tau Faafofoga'aga i le nei teimi a lewa 8 minute te ai le valu, ia ka kuskako pese, ia usi mat Faafofoga'aga. Fafatisina engaluenga uamaea uasetongela ngatila faapulowile tuvalima lingomo ole tuasibi ualele mawalunga ilunga biialea tua Saolo totabua Umalua fafatisina Nengaluenga uamarea Uasetongela ngatila Faapulo ile tualima Nengomo ole tuasibi Ualele mawalunga ilunga Biialea tua Faasa oloto tabua Lo utopio esa uiala upele Sipa fata upatile otele Soia osebi ingalea Tautinga Logonga ilenga nuenga Lautautua Faafetai tausifea kainga Malole ko Malole kawi Ooh yeah Tauteia Malole pare Malole kau Sifanute ua solo Ya fenoa lo fina malo Omo ola ole loto Ya faita wa maona soho Yetsua ole alofa Ua Malama Yesu oleola Eto dialecto famanino Isefalute ua solo Ya fenoa lo finangalo Omo onga ole loto Ya faita wa maona soho Yesua ole alofa Ua susulu malama Yesu ole ola Eto dialecto famanino Lo utofiko esa uiala upele Isiva fata upati leo tele Soia kosebi inalea Ialea tua
taupati leo tele soia no se wiki na lea wiki na lea tua pai mabe lo tautinga ola ile na kuena lau tautua para Fetalaiga si Fetalaiga Ia, o le nasa au tō whaafonga mai ia i pesenga fo ia au whai pese sui whiroi. E pei ona tau mawhai e whamai a tuai fo ia manatu ma whinangalo e tu sai o talanoanga i le ne yaso. Sul tolu minute te aineli tu lai malu. E pei ona maalia i le saunuanga fo i a le sunga ia Lei'ataua. E pei o lana lea mātau i lungo le Afiafi le Facebook. E pei o le mata upu le wala ua lunga i manatu malangona. O nei le ngata o le nei lama whaalame i sia alo talabou o le atunuu. Ua leva ona fia maua i ai se maninonga. Se malamalama anga. E tusai o le whaatinoina o le amiotonu i le sa ili ilinga o le whaalawelawe moni ma le mea moni na tupu. Le la ua toi mapuna mai ma Manua i le nei taimi. Ia, ai o le mela e maadi ai. Ona ua le mata tasi la le mata upu na o le whaalawelawe i atu au. Ai pi ua mata lua. I nisi fo i o tūlanga e ofo i le loto. Ofo i le loto. A ua whaafofonga le ano ma le lasi ma lasi o le paia o lo tātua tunu. I le whaataltanoanga a le porkalame o le tautaiae. Whaatautaia e le talainga fo i a asiata. Ia ma le o lo ta ua o le mori mau wola, mori mau tutu le o le whalawelawe. E le ngatalai na ia mori mauina, le whalawelawe na tupu i lepo na maliu waisia talavou. Ai o le fo i nu mia i tutonu, o le mata upu fau leo wādia di mai. Ia, o le a whaasoro pēr lao na wa ai wha le mafau fau i ai tūlanga o manatu o le o lo mori mau. O wai ta ilo i lau mātau po o wai ese umai tātou mo tātou langona ma e lau whaafofonga ma lau fo i whaalongo. Ai a mata sa u se tala noa nga i le telefoni. E le tāua e le anga i tele u langona ma tele sa u whaamatala e winga i le telefoni mua. Ai o le telefoni lona lua. Piva ailo umavau fau o whaia si whaatamala lai titi o le li o Samoa u lana telefoni. Le anga e pewa a velo na nau e whaamali e ina fesilia asiata. Ai ngalo ai a te ia le isi tu o le pā. I le whaafofonga mai a na tama whaifuspau ia. A wā le mea monia. Ua tu sape ili whaamao nia mai. A ua iai ai le manatu ma le talitonunga o le lautele. Outou maa uni. Le o whaifuspau ia. O le nu mia i le titina ina i lalo
o le mata upu lea. Ina ia aua lava ni toe manu i runga. E peila o i lau whaawinga ina o le talanoanga. Pe wa avea le nau o le fina ngalo o le sunga ya Samuelu. E whaamalia le fesili. Ia, ai pi e ngalo ai fwoi a teia le tūle na. Awai, e mawhai se awala a kama se sei. Le au whai fusi pau ia. Ona o lātou ave e seina mai whana nā. I lo lātou paua malosi. Po ngā whia lava le sa polo whai le telefonia se li o Samuelu. E whai ana o atu leo a mai le lātou paua le telefoni. Ia, ta ilo i lau whaafafonga ma sau whaawinga ina. Ma lea ngai o manatu whaawinga ia mea ia o tātou maua i lau tō whaafonga ma sa mātou fo i whaalongo. A pe o tūlanga le nā ua a ngai ia o langona. Paula ia le i tū o lo tālo sia nei. Ina ia toe maua e Samuelu lan telefoni le whape mai o lai ave whai le screen. O longa winga o kai aisa pa uta. Ave whai le tio ata fo i le kawa o le telefoni. Ia. Oisia vaenga e pe e leo matua i manino le mai i le a fo i le whataltan noanga lea. A wai pi e tasia le taimina tā ua i Samuelu ia o le taimi mua e le manino lana va ai po o aina aveina le ta'avale o ngai tintu uma ia tio ata o le ta'avale pong sa. Ai alu i le isi taimi ta umai ai le tangata na to olua maleala. Le foi lai a mai i tua inga nisi e whapea o le a vā si seina foi leo Franki. Le whaile la a whea ma po le la wha pou li oli ma le tamaloa urupo o ale e tua ia. E pe o nai lainga ngā ma tūlanga o le mori mau e le o matua i longa o na e te taua ia Samuelu o na matua i ta pena le leinu na mawhauwhau. Le anga ina ia awane i te leso na fianga. Ia ele ngata o se tūlanga fo i lea wha anofo sala. A ia awane i te lesea fianga e ono le wha amao ni ai. Ma tali tonu i naira na mau. Ia o le fesili fo i la lea. Na fesili ngia i asiata. Le tupe lea ma le tino i tupe i va Fetalaiga tu i nā tu mua. Le na fesili ngi ai. Po o le a se wha mao ninga. O le tupe le na tu watu i ate ia. Ia. Whakawepovi. Ia ma koe sui ia. Ia kai ngifo siona whaltua. Ioi. Ia, tā ua la i lau whaalongo le fesili tau whaai ui ua asiata. Pe ana whaapea i aiso na manatu fo i lea e na te tau usi i se anganga whaamaoni. A wae pi fōringa mai lau whaitau. Nā lao na o i leo e li poti mei. Ona olona mana o e whaali lea mio tonu i le ua sola a ua maliwa li tangata. Sa te tauala ia Samuelu. Ta ilo i sofina ngalo. Sa te tauala ia Samuelu. Ona whaata mailo na mawhauwhau. E awaina i ona taliaina ni Manuia ngai o fatu. Ina o Manuia. O le truck lena la vea ia mamaliwa tu au.
o le tuaka le tangata le. A le ua ofa kua le kangaka le ia. O le aso fina ngalo i e tūlanga. Ia, ai, o reisi fo i vaenga e pio lo onu nomi mai ina. O se wha matala le leina mai o fuafuanga le ala i le pule. Na mafuai o na tui na atu le la au malosi i le ao Samuelu. Ma le fuafuanga le tangata vale inai, mua o la au le maletoa, lua o le Fetalaiga ia olo. Ioi. Ia. O lea ua maua mai e tusai o finangalo sia tongiola. O lea ua whaalia le finangalo le tua le palota le tumalo va fonuti ua mamao le fautasi o mau. Tusa pe fa fautasi o i ka fiole. E sili ai le fautasi a mau. Ia. O le fesili sia fia maramlama a wete le mali mai. Ua uma fale palota ona lau mai o le va o fonuti. Ia. Ai a fai o sau mai tau le na, o sau mai tau le na, ele uma ona fai tauina fale palota o le tu malo va fonti a ua fafa kasi ua mua i luma ia aton o le unga lea ia e fa tai mo le update pe ona e sa unia mai fa tai ia o tūlanga na e tātou te mana tunatu iai sa te tau aon ta pena le mai ia le tala noanga lea ia pauare tūlanga leua tātou manino nei no ofisilingia asiata. O le talia a le ala, i le mafuanga, o lona manatu, e whaao o le oti a i la ua. La aule al maletoa, olo. Ona ua ti ngā lona loto. Ua to i lalo lana whainga malo. Le whainga malo le vaeng whao paina iei. I le pāti fau ua tūla i mai i le foi o le whainga malo le temile. Pawara. Ia ai tātou tālia ia lupe o pupula, ia lupe o mau, ai tenane foi lupe o le taulomea, ia i le lumanai, wha ngā solonga o susuenga o le foi mata upu. Ia e pei o le va ai le nāma le atuanga le nā o nai maua manatu whasoa iai mo le sunga ia Lei'ataua. Sorry. Piu kau ngaro foi me. Pe o le aunga le nā o le mau wha moe le mau talitanuanga o le sunga ia Lei'ataua o pei o io se political analyst. Mawhai ona whaasoa mai lana tō whā mo lona silafia i mea wha politiki ia tatai fo iei o tātou langona. Ai pe o le winga le nā o maua whatatana o inga. Ia, mare nganga maua lunga. Ina ia, mau ai se fsosani fo i mo o tātou taitai. Ai, o le tūlanga atoa le nā i le tātou tāli ai. Ia, tūlanga o susuenga ia. A wai pe o le isi vaenga lea ua amata ona mo le whaalau te leina o le whinangalo o le te lainga i le vai tīma le vai malai. Ia, te lainga fo i asiata. Ona e whapea amata upu tū ngai so se atunu o le lalolangi. O nisi fo i mata upu e tau aua i na ngoto manimo te lea tu i lalo le kapeta. A le pe o la whapea i mamaka upu o le kakoa kongu. Pe o le a tau le iloa tua ua uma o na salu i lalo le au pola. Ai,
o le media la, social media, a so se atunua, pe o la tau ia, o la tau ngā ruenga le toi la langa i lunga ni mata upu tū ngā ua kawainga freeze whapea, ua le ano iai leo, ua fail la lako kamufai, ia po le mea foi, ia ua iai ni manatu e ali mai ele corrupted tonu pe whapena la le tātou mata ngā ruenga. Tonu la o le ua a mata mea mai ana ia fo uso a whasaralau ia ele mātou fo i tu vai o le media. Ia ai e mawhai le mamau mai i nei o le nei au unanga ona uku aku pea puru e whapae o e lakalaka i o. Ai o le tūlanga le nā o le ua manino mai urungalu le saunuanga le fionga le minsta whatoanga le sunga le la au le mane toa. Na ia maua loa ia Sam ma ua whailoa i ma Sam. Ina ua savali atu Sam i ate ia. Me momua so tailo ia na lo ia. Ona whatoa longo lo leo le tamaita i pare mia. Ioi. Tonu la o la ua manino iai le sida fia le tamaita i pare mia. Tono staimi e lo te maon tal noina. Ai, o le mea monia. O tele mai loa i se manatu o leo le anga ele e se o langona ma langona o leo. Ai, i se ai whaare mafo whaua tu le temile ni. O te taua ona popole la wari. Ioi. O te tauna yeisi na langona popole. O le mea e pi saa mata fo lele o se mea e whaua lunga i lo lanto i loa o lea o ngā ua kelengi wha masinonga mani keise se e sao ai mea leanga ma mea ele lea tamaia. Ua wha i lava la lanto o le a wha wau e pia se ia wha vavau. A le mea monia le ia le teimi e malama mai ai le pupula malosi o le malama o le li. E manino le iai le sila ma le malama i mea o lo whaapongi saina. E la ua tupu. Ua e pei fōringa mai la o le a le ua amata na ngā ioi le media. E fo iao na o tātou mātawina mo tō whaafonga o lau fo i le whaaloko. Ua fiso tai asiata ngā i Samoa lo fiso leo. Pei lao na tātou maua whaatasi uma. O lae whaalongo mai leo fiso leo. I le whaatal noanga. E pei ona whenga iei mal porkalami o le tautaya. Ia al tūlanga nena. O lona winga la Samoa lau tau mātamui. A whai ua whai o leo. Ona ua malosi tele le corrupto lo iei. Le la ua whaaminoi o le media. Ioi. Rapi and seta sotoa o a foi ngā leo o le nae manino mai lama alu e ka iei meanga ia e moni le lei. Ioi. Ai mō le uia lama walau mea. E le so poloa fo i le alu o le media. E te tau au no uia lau mea. Ai le whapea la o le ano fo i fo i la le media i na ua ho i leo. Le ai e tu taimi mea. Mai o lo iai fo i si awala. Ia mai o sei tu ta ua fo i pe a fai ai le ano mai pe leo te pe ona le ano i le tu ta vai tu pe o se di o Samuel mua. E foi le tu ta ua e mau manatu ma mau ai ia le media. A wife sitting no tau longoa leo. I whawhia. Pe a whawhili na. Ia ka ua kule o le umile sa mako whakari ai. Ua wheo lo o le mwhaion tali mai leo.
ia o nga mako o solole i le kula o le matangofia lena o le ta'aloga lea ae lē Letaua ia ono so fa'alava se mea le au o tātou manino ma o tātou malamalama lelei e leo toi ai se a mio tonu tu lou a le ofisa mamalu leo o le maloto to tasi o Samoa le anga e le manatu ma le o loo iai fo ina i leo lo fa maoni le tau a venga o lātou tiute ma le whaatinoina o lātou mtawhaioi ia ai so se mea lava i eile lelei e iai fo i ma le leanga so se matanga luenga so se ofisa o leo ia tunu uma e iai a leo e whapena e fo ilai maua mai i le matanga luenga o ofisa o leo tātou ioi ia tūranga la ia e te taua la ona leo whawhitai a asia te ofiso tai leo ua whamanino fo ila i ele mafuanga wala i ona whailoa se manatu le media o le a whaisa ngā ruenga le media ia a tono tūranga na e ono whaatata tuai ia whamaninonga fo i o ia vaenga pe ona mawhila fo i ma le fionga ia asiata ai o le ua toi sunga ia Lei'ataua sorry toi lua sefulu ma le ono minute ona tale o le tulaiva mai al tatou pese lea o le ataina tu ia ona whaafonga nei ni tatou tala mai lo tatou tunu Samoa O tusi pa ia o malava e mai le nganga o le atua ia. E ao ngā fo ia e ao ai, e ao ia, e wha tonu ai, e wha poto ai fo i le amio tonu. Ina ia atoa toa o na le leia i o le tangata o le atua. Ia sau ni a lava i ngā luenga le lei malava. Wafia mai le kalesia ile ma aole tusibaya
Fatalafatu le se fonga tai fo mai Samoa ma na tamua. O langolangoina malo simo lau Faafofoga'aga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company I Anaheim, California. Ua te ape atuai I tu malo tau mamau, wa o fonti ma le tu malo si umu, le o whainga aluenga, a le official komsina o whainga palota ma le o whaasalalau e mōri mawina tau ulumanga, o le palota la ititi ai tu malo I lunga e au fia I ma le tu malo tu tau langa o whaleata whaa. O le wha moe moe o le asoi pe un wha iloa le official komsina o whainga palota, e wha alau iloa I lau el tau unga o palota mai whal palota I tu malo e tolu nei le Afiafi na nei. I lona tulanga Masani ai e se mai le taunu unga o le palota o le aso, palota mua ma palota whapitoa, le e whaato ailoa le taimi o whaitau ngā aloa ia I le aso atai au. Inisi o tala e amatatu le tausanga nei le masina whau o ke topa I le aso mua. O na si I malia lava I lunga ia le totongi o pasese I le alu ma le toi fo I mai Amerika Samoa I le vaa o le Lady Samoa tolu. Taimi nei se laulua se fulu le alu ma le toi fo I mai, pe tai amatatu ia o ke topa, le pasese fo e se lau fast food tala le alu ma le fo I mai Amerika Samoa. Pe a o atu ia iu lai o lua o lua wha, wa si I se lau ono sulfa tala le alu ma le sau. O atu ia iu lai o lua felua lima, wa si I se lau valu sulta tala le alu ma le sau. O ta maiti e whapena fo e na si malia I lunga le tolu sanga soo, mai le fitu lima o lo o ia I taimine I le valu. Se lau ma le lua, ma le se lau se fulu lua I le o atu ia iu lai o lua o lua lima. O le tulanga fo le na o lo o iai ia le tau o uta, e ave I le vaa I Amerika Samoa, pe o talo, o popo, po mango, o fai o taamu, o Afiafi, o Ietonga, taimine o lo ta lasfu sene I le kilo. A matatu ia o ke topa le asa mua o tausanga nei na tala tolu sfulu kilo, iu lai o tausanga fau o tala lima sursene, iu lai o lua o lua lima, o tala fitu se fulu. Whapena fo I pailate, o le asa I fo I ilunga mai le se lau fitu lima o iei terminei, I le lua se lau ma le whaia o ke topa, lua se lau tolu walu ia iu lai lua o lua wha, lua se lau ono lua tala ia iu lai, o le lua o lua lima. Le terminei o tau nuai fo I ma le Manuia, le vaa o le Lady Samoa tolu,
I le wafu I whangatongo tāpena ai mo lana toi fo I atu I upolu I le afiafi ana nei. Tala toi tuli loa whaanga solo pia su e ngā le ofisa fui mō I le mafu anga tonu. O le afianga o le whale o iai le Maria Pharmacy sa le ufi le afi le vai so nei. Ai ufa se ea nei le ofisa ma alelo le talo fa ea. Lea sa iai I le isi tu wala. Mo le whaawa wina o ngā luenga business mo ana malanga I Amerika Samoa. O ta ua pulenga o le company lea ua iai nei le talo fa ea. I le whale o le ink patch. So o ma le oloa o ta umafasi atoa a liki tau fusi. I le song fuol vai as a first full value se tema. Pa pena fo ila na whale talabai. Le Maria Pharmacy le ufa se ea tu sanga I man whanma I tele mototua. I le whale o sefo pao complex I mototua. Ama tātou I fo ila sa suvalu se tema le au ngai I nā ale Maria Pharmacy. Niso tale ui o le soso o whalavelave tau ta vale I luma tonu o le whai to au tu o lotau le aonga St. Mary's I Savalalo. Ma mōli mawina mai el pulenga o le aonga e tu inatu se la tau tau sanga el pulenga o le LTA. Mo se whaatatau e saonga le muaitanga ta whewai. Ai maiso whana wa aonga peitai. E o mai nei le ai lava se ngā ruenga pui pui ua aia I le avaenga o le au tele. O nai masina taluai na so o lava le lave vea I o ta vale sawa sawa peitai. O le tāl sanga e mo se kolosi alo ia, po o se patu patu e tau le mu waile sawa sawa ta vale. O na nafin tātou so ta e tuel pulengo le LTA vai tele, e tuli loa lea mata upu. Ai o ta ulta mai ta iso upu le ofisa, e yeila lato team, po le vaenga wa umo na tofia e whaile ngā luenga le mata upu lea, peitai. E le oilo tonu pu oile vaenga lea na tofia iai. Sa le mawhai na maua stato so tanga I tamai ta ipule o le LTA. Ona sa no le so upele mfai on tal no sa o iai vanga na wa email yatu. Ona avele I le pule sili. O le saunga le mua tanga ta whewa I mga ala le fsanga I male talo fafamu, malfai to ala o nga St. Mary's Savalalo, o moli mawina I pupolenga, I le tua I lava, o le leo leo I le awala I le taiao, fa sino sino tanga ta kolosi mata abale afe, ai o whana wa onga, I le amata, male tu ua wa onga, I asonga fua I le aso wharaile. E le aulo ai terminei el pulengo le LTA, po o aile vaenga, po o le lato team, o lo ngafa ma le mta upulea, ai o ta ua le so upu wa uma o na iai le vaenga atofa, e whaiele ngā ruenga mo le saunga le mungu. Tala toi tuli loa wa toi mapuna ma ilunga talo le maliu whaafose o le atali I atu au ma le tino o vai tele uta, ina ua mawhai ei nei el mōli mau o le mea na tupu o na tala noa whaala wa I tele mai, le umane ai o le lua tau sanga ma le lima masina o nofo pea ma le mtanga aduenga o leo mōli mau tutu, na ave iai e le mōli mau o ta ua ilunga. O tala noa whaala wa I tele ai nei, ilunga o ofisa wha asala lau le alii. O le mta upulean tātou urua I mōli mawina mai le ainga, o maa tua o tu au, na lātou te ena wha mtalanga sa lātua, wha apea na abatu se tupe ia lātou, e le tangata o tua ia na la vea ilo lātou wātali. O tātou li poti fo I nān tala noa ai mātua le taulu unga o le lātou fo I suenga, I le tāvale, ma le whale insinia na whai ai le tāvale, peitai. O le mōli mau le o sa noa whaala wai tele, e le o se mōli mau fau, I le whaalonga o leo, talu, o lewa lava on sao whai le ofisa o leo mōli mau na abatu iai, maulu ai whaailo ai el komisina talu ai I Ken Kyle, le tangata sa maa salomia, peitai, na toe molo awa ifo na whaamtalanga, ai o tala lava na lea o mapuna ane nei ilunga, le tangata tonu e ana na mōli mau. Ole, maliu o tu au, na o lava ina tu ua iai minista e to o lua o kapaneta, peitai na te ena malosi e na whaipule o le fast tu a inga. Ele I maua sa tātou tala, male komisina o leo ni tā upule nei peitai o tā ua, e mātua o tu au le tātou whaatala noanga le lua tau sanga taluai, o lātou whaamangalo I le tangata na maliu wai le atalii, ai le tau fiai le whaatatau a le tū la whono. Le si whonga le tai au whou mai Samoa, lana whapaanga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Ia, atono o le nāua longo maua le mai lau whaafanga, tala mai lo tātua tunu, e le ngata o sisifo, a o sa sae foi, I le au nanga anau whanau aresi o si whonga le tai a whau, I lona sui o loo iai, le whare tua ia le lua a mesene tāni elu. E oi, ia, pea ona whaasala winatu, ia ona o le ngā lue whatasi malanga le mai o le Paradise Supermarket and Store, ia
ua male Crystal Rooms and Port. Ua mawhai ona mamori tu sa awina atu I lau lava ngangana, ia tātou tala mai Samoa, ia e pe ona whita I ai, na whionga ia le lua a mesene tā nielu. Ia, e pe la ona whawheiloa, in whatalo whātu pa I o lo tātou atu nuu, I le whatasi mai ma outou whinangalo whaaria foi. Whaftai tere lava, I update wa ma wainato o tātou whainga palota I le nei aso, Paul Smenko, tu ua manu malo mai le I tu malo si umu, le la ua tols fulu lima no foa, ia, malo whaftai, ia mantua foi, o loo toe le whaitaunga muri muri, o ia lela ua maua mai, ua mai a umai, ngā runga whita sa alo whaiva ia le whionga le komisina, o whainga palota e tēnā nei whaile pa I o le mata ngā ruenga. Ia atono o lela ua ta oto le unga mautu, ma le unga moni, ia ma o le a fōsi fōsia, ia whae e le whata, ia le whainga tauranga lea, o le nganga vi I le tua, mwhaftai ewi ai no ua, ona o tauwanga, e pi e wha upu whapena, ai o lea uai u le manuia marifile mō le tua. Na iai ana I ne nefu silo na mata ngā sa iai, I oe e le ngata o le tau mawhai o isi tangata le mi ngao ma le ano, le whaalongo I le tua, e tau mawhai e ta lepe le wā whialo whani, wā no nofo le lei, ma le wā whialo aloa I o matai o nuu mā whio anga. Ia, ai o lea ua whaasino I le tua, le mata ngao lato wā mio sa whai. Ina ua le manuia lato tong whainga, le ua whaai loa I le parota. O le ala e whapea mai la nita a sang, ale vena ale, valu se la uono sfur ma le fitu plus parota. Parota si osi, mau si osi pupu e mai, fitu se lau tolu sfur ma le iwa na parota na maua. Parota atu leota, ana si I leota, lima se lau iwa sfur ma le iwa na parota na maua. O le result le na ua fola mai, e la aulia le male toa, whaftai tele ala nira, ia, vi ia le tua I mea ua ia whaia. O lau le na whamatalaina o tū mata ngā ia sa ta pena I le palota. E le o I tū malo uma. Si vanga nā ia I tū malo e lua ia na iei na I winga ia. Whalea ta whā, na matua I lunga o na tū vai lua ia le ta maloa to ina whaate a lele ma le parimene. Le ua laki u koe o I kukongo le ono le ungo le whaamsinonga. Ia a le whaate a. Na matua I lunga o na tū vai lua I siari o ulu. Ina ia so sofa ai le vātapuia ma le vāle lei ma le nofo whialo whani. O nei whaulu lunga o le tūmalo. Le whale lua ale maulu. Ka mai whaia upo o le whioanga. E se vai o so sofa I ai le manu vale lea. Le lemi ngao le kamado o le pādele. Ka ingoi. Wā. E wata tala e le atua au whela I ke kilo I le mata ngao au mea na whai. E whapena whai le tūmalo si umu whaftai. Whaftai e le paia ia Samoa ma ainga. Te nane whai le whale lua tu la whale. Tu uma le ainga sa tu te nane whai utai le ua ma le whale tolu. Whongo le Letaua. E au whaalia. E ui ai na
Ia ona o le naunau malo foi. Ia e peta iani, ia wa si ia upu wa la lafo i se tula fale, si di fai pule. Ia wa neila. Whawhi I la tae au marau whaasanga I atu. Oe le sa e la lau le whaiawa. Io e. O le a se I ila o whela e toi whaasanga I atu. Talo whai. Ia. Talo sia ia awane I ai se loto tau I masui o I la ua. Ua whaafiafiaina I le so. Ina ua tali le atua I tele waso sa te talo ai. Io e. Ia lango maluina ai whaoso songa na lui tauina ai le penanga o le palota tu e te nane fo I lau Fetalaiga I le ngā matua. A vea le anga le leo le atua ma le tali whaaliali I au lua te talo. E a vea maala e toa maalie ma longo maalie ai I au lua finangalo le lofa o le atua e maua ai se vai mangalo e sa anga le anga I ate urua. Ia, marika malo o Petersen, malo le tau, malo le toa, e ui ai na pei e ta oto I lango tonu, ma toa maalie le sa folau o le oti. Ia warau ko fokasi nga aritama. Sa wano masa le tele ma le va sawa whaalonga ka ngai laso. E whaasala laua koe ngai koe ingo la vea ma fuyono le mahonga ka o lo ko fokasi. E le fiaru koe pipi I le maia. Lea la ua folau le so. Ia, malo le tawalo. E lau Fetalaiga mau. No fai o le faiva. Ia, me se foi le nganga whaafitai, ma le wha malo le tāpo inga, a le ainga o le whaatotua I le tue Samoa tasi. E le ngata I lona malai o lo tapu vai au tasi ia I le nei vai tau, o lo whaonga ina I pēr le maota o le sunga I ala audio na mani toa, le maota o Samoa I vai te leuta I lunga o reenga. Ia, ai malana tāpo inga, le ua mau atu, ia ua umau na mua mea matau tu sa, se I whaara, fo I ale vi ingo se o ispiri, ia awa lana pule alofa, ma lana whaafafonga, o leo wari utino le tatalo, a tu inatu le tatalo ma le anapongi, ia a pa I o le ainga o le fasti Samoa, ina ia alo fangia, le whainga palota ua mai a ina nei. Ia, alo ania, lau tauto wha, ia awa se fia o le nei aso, ia ai olo ina lava le uta le whaimea, ele ai mese, e le tō masina ia o tauta mali I mātou fo I maulalo. Ia ai na ona whautua, ia ina nei tele fo I se fia. Ia koe la vea o ki se si le ngei pō, ia kua I fo ia ki o kou. Ia ai whaata mali I ona whai le fia. Ia pe a whai o lea. Ai ia ieileanga le leo lea tua I lau tau fia. Ia fia wha keurisiano, fia whaata mali, fia I le fia ale auso. Ia sa tu wā tulangona I le tua ina ia tali mai. Ia tali fo I la le tali a le tua I se tali fia ina I le finangalo le tua. Manuia lau tau whainga fia I le ni Afiafi. Ia whapea fo I le tapo inga a so se supporta lava le whaatutua I le tua Samoa tasi. O tau uma lava e support inga I le vaenga whaupwhai I le salafa ai o le lalolangi nei I ona I tu ese o lo o tau wa fiam papa awai. Ia malol talo, malol tapuai. Whaftai le whanau no manu. Ia, o le wa e malo, le sa folau o le tatu ainga. E ala I o tatu sui, sa whea ngai ma whainga palota
la itia nei o lantu tu malo le wa e mai le fata maswali inga o tau taima te pala o nga te fale ia ua fa so lau foi foi o le ma le fa lau ini o le wale afiafi ia malo le taliuta malo ia fai le lese kariuka wa ia kaukai o le fko a e fangua ia ma ia maua pe i tātou le loto wha maulalo. Tātou te wha whitai ai le loto fifi le mū le angaro le o le tua. Awore so ngā ngāo ia, awore so na whitia, le anga e le whai ngofie, le mole meo le to i lalo. O lea le a toa le tausanga, o ko i lalo pēr ngai koe inga whai mea le anga. Malana va enga whau whai. O te tauna yese o onga, tauna yese le sona e maua, a ta mai le mafau wa te tau nāru i lalo pēa e la ngona le ino sia o oe e le atua whatasi matangata. Sui la le loto. Sui le loto. Toi fotu wa isi tai au mangu o ia ke oe le manga vahola le kua. Ia. Ai, o leo toi tasi ni minute o na tā leo le tu la iwa o sole. Ino kui ki kilo akula umafore kakukimi. Ia ka akula se pese lea, ia, ona fa mai a tu leo le tātou porkalama. Samoa. Samoa, my flying attack. Olokiti lo pale o lagu asoa. Mawagadu o upagu amesina Samoa. Teu ileta ele o no fatu. Awane ipawa esetasi otra mamamu. Faafofoga'aga Samoa i lenei aso lautou tapuaʻiga e tenane foʻi o loutou fitamā i mua mai ia o lenei lava auaunaga ua o matou sosopo a o ala le mafua ali'i e tusai o fuafua ga'aiga i outou maota ma outou laoa ia ona o le agalelei mai pea o nai tamali'i o lo tatou atunuu o lo'o galoe'ina fo'i faiva o tautua i lenei atunuu te pe fo'i o lenei auaunaga ia e fa'afeilo'i atu ai lai ana e matou sponsors e pei o le Paradise Supermarket and Stores o le fale o Samoa auā taumafa fua fa'aele'eleaga e pe ona masani ai i o lo tatou atunuu i ona matai ai ese ia tenane fo'i o lo tu'uapa o lo iai anoanoa'i taumafa tu'uaisa aliliua nei fo'i i le itu o te unga
awala fo'i le tupao ali i matamaitai. Yo te unga Masani mo tina matamaitai. Pule tasi o ula i so se tuai ngā pule, so se tuai ngā whungala au, sei mātangofi. Ia, ai lei tainane fo'i o i whaitanga ma aloa mo le tupao ali. Ula e pe o na iai nei vai tau, e na ena ma le lanu momu. Ia o lo maua umai le Paradise Supermarket and Stores. O le whanau Samoa, e te tala mai le asa ngofua e tāpunia i le asa whareile, pe a ngoto i fo le la. I oe, ia, whaasota i ane le tamaita i a, nea tuiva o li i Kristo aso au, i le fitu tasi wha lima tolu, balu lima fitu o le telefoni e whaasota i ai. Le ngata whai nai lea o le vainga wha le leo matua tausi senior citizens, i le maota le nā o le tamaita i a Kristo, o ta ua o Kristo's Room and Board. I oe maua maitala, fitu le leifa le te tele o le tamaita, o lo o whaatou mudia, ia i la tau le au mātutua. I oe, e le ngatala i le nā, ia, o lo iai fo ma, e tala wane, e leo mātutua tele, ia a ua ua i ngase ngase. Tūlanga rā ia o lo o anga le lei, ia i le fionga ia le atuiva, ia ma tausia wha le lei nei tangata ia. Free le tau mafa, le ti le tai au, lau maru o le tai au, tau mawhitanga o le ouri, ia ma le tau mawhitanga o le Afiafi, ia se vangana aila, e te tau au na e tongia, sina tupe a ware moenga le nā ma le tau singa o oe, ia i o lo o whenga iei ma le fionga ia le atuiva ori. Telefoni fitas whāri ma lima tolu, valu lima fitu o whatala noa ai, Kristo la so au, ia mo so moenga ma so potu, pe a whai o tau sa ili. O leisin nei au nanga o lo whatau teia ma foe ina, ia e nisi whao tamari o le tātou tunu, the first financial security o le life insurance, ia o lo o taita ia e whatelenga ia ma ta wha rātami whatilua. Se ali au le tere tala vau, e whapena fo i si ona tausi, i o le tamaita ia seri whaturua. Ia ma la lato porkalame le nao le company insure, e se fo i lona ia whaturangana, mai le tele o company ua Masani ai tātou, o le living benefits le ua unanga le o le first financial security, ia e mawhai au na e toi whaongai na i lau se leni, ia sa tipi masinta tasi a olo e soifua pea. Lei tuunga ma aiainga o whengainga, ia e mawhai fo i ona nga i lau ai i latu cash value, ia mo taime vevesi ma iei whaalawe lawe, ia pe a whai ua e le nga whatia, tau mai luma, tau mai tua, ia ua tau poloka i le manamba. Mo i lātou fo i o lo o iai ngase tū mau, ngase le pipisi, ia o tūlanga e pe o na Masani ai, le tele o company insure, ia ai awarai te popole, o le lātou final inspection lava, ia e whaata tau iai lo lātou fuafuanga, mo i lātou o lo maua ia ngase. Ai a whai o lo e fia join i le life insurance lea, a o lo o e popole i o ngase, awarai ni ngaro se whangu asia, i oe, alu akua, ke ia wa i oe mai rātami, ia o oera wa i kukongo ranga risi. Ai mana o mira se whangu asia, ia le fo i lau o toi anga i mai, ia le tali tono o tātou tangata i le vai lea, ia pe ia on whaasalau in so atu, ia wala au mai le tinai a soli, i le telefoni limo no lua, tolu ono o, tolu fitu o no lua, whale tua ia soli, mala awan ia i mo sau whangu asia. Ia, ona tadia lole o e mata whara tami whatirua. Ia, mō tūlanga ia. I oe, mala awane ia whitaranga ia mata whara tami whatirua, i le telefoni iwa fitu tasi, tolu o tolu, wha fitu tolu lua. Ia po lona whare tua, i le telefoni lima o tolu, tolu lua valu, wha ono, wha iwa. Mo le first financial security. Ia, au ngā tere mo oi.
O reisi le nei au nanga o lo whatauteia e o tātou lava tangata o le OCI Polynesian Store. Ni oi. O Bake Foods, mai le aso lua e o le asto nai, vela, mātango fie, ia, ua sila fia fo el tātou tanu, o isi e matai ai, o loo mau ai, le pai fo i lea pai fala, pani popo, o German Pans, manapua, po ke puaa, so Setu ai, nga whalawa Samoa, ke sainga, masi sainga, e o wha mariaina lo whengalu. Ia, mana mia fo la ia e mawhai ona pre-order ia Bake Foods, wala wane la numero fitu tasi wha, 5 o iwa lua. Ia po lo suane talane au de e te asiasi le oloa lea i le tuatusi iwa fitu lua tasi Cutting Grove Boulevard i lungo Carway ma Cutting Grove Street. O le isi au nanga le nei o lo o soani malosi mai foi o le performance o lo sei o le katila ia soani tele mo o tātou tangata e whaaleo le lay credits, pele le lay credits, pele aise credit, ia awalava e te popole iai ma e atu matangi iai, lot of soani, ia le fo e pōlea le performance o lo sei o se vaenga tā ua tele mana umia e le li, o lo iai sau te unga tupe. Nei neu tupe o lo whaputu se whare tupe, ia awa ia tūlanga o tau sa i lio sau tā vale. Ia wara wane sunga i le li ia ike manta, ia po lona soa tau sunga a George, i le telefoni 5 ono iwa 5 ono iwa se lau. Ia po telefoni whea vea ia le li, o le iwa o iwa, ono tolulua, ono 5, ono tasi. Fatase la malaisi au nanga lea o mea kau kātila, i o le Aaron Taotsa kātila of Noko, i o tu ai ngā tā vale fo i le Priscilla, Dodge, Jeep, ma tu ai ngā tā vale fo i o le Rams, ma wai tā vale fo ia ma tā vale ua whaongaina ua tui whaali leia used cars. Ia o se tasi fo i o taule le au lo tātou tunu, o se tama whanau o lo tātou tunu, alo le sunga le whawhengainga ia Douglas Lima, masi ona wharitua ia Sarah, ia le sunga ia Brian ma le Lima, o maua lunga fo ilo na tūlanga i le au unanga i le Aaron Darts Katila of Noko, ia ai fia mawala se ta vali, ia o loo iai lo wha moe i le lo uso Samoa re nei ai, mara wane i le telefoni 2 valu wha o valu 5 ono, fesili mo Brian Lima, ioi. Ia o nei tātou kampanina, ia o loo lango malosi mai, ia i le au nanga fo i mo le tautua wha au a le si ufonga o le tai o fau. Ua tau alunga ma wha uina atuai, ia le tātou porkalame o le Safi A Le Fai'oa. Wha manulua tu ia i lantou o lo tau muri pea i porkalame whananganu. O na ua le maua se awanoa i le nei aso. Ia tala soifua ia i le isia tātou waso lea o lo manei. Ia o le a tātou anga i se tātou porkalame whananganu. Ia e o lua fo i ma porkalame wha politiki. Ia o na waiale o le pāleni o tātou maafutanga i le aso ma le aso. Ia ai o te le tu ua le na fō whasalanga si ufonga o le tai o fau. Ia o le nganga via e le tua o no loto soifua lango mai. Loto finangalo. Ia e tātou te mafuta pea matalia ina le waunanga si ufonga le tai o fau i lo maota ma le lawa. Mo le tuele nganga whaafutai. Ia e tainane fo i o lautou sāu noa whaafei loi mai. Ia mautou finangalo whaalia. Lango i tātou mata upu e pe o na whatala noa ina. E whamalu ruatu. Pea whai ua sara se pati. E lautou Fofoga'aga o le mingao se upu. Ia whaafo i mai i nei so mātou whale tonu.
mātou te toi whono whonoina, ia wāra si tā whaafonga o Samoa, lea tunuu e whaapele ia i o tātou loto. Ia ai o le nipo, ia malolo i tātou umai leang le leo lea tua, tātou talo ina ia a fioane ana au angelu, tola wapi whaatasi mautau mai mātou nei, maua i se malolonga to malie, marfile mu, au le nipo, ia, au tau o ona Masani, soifuina matuila epa, mate whaato wha soifua atu Samoa, soifuia. Sa o michi mamu mo omo se la vea I moa uma oe Le chapua inga sa chacho popo Le fala I chalo sanga Pa apetai pa amalo Pas ua e chali na yo umana onga Pa achua chua Samoa ua chasi pa amalo Faio le faiva Le kausia ina noa o siona va I ala vea I ona changatsa Una vai ole ele ua macha macha I tachalu ole angasana Ole tai malona cha anga fili ile va o se ua ngava Olo pa atani le atua I o tato ala I pa Manuia Olo pa atani le atua I o tato ala I pa Manuia La auli e alemani e toa ua malo pa atoa toa E ati ue talo fa Ua ele momo o atu ile oa Olo wa mali e ole loto e tele I pepe a e tau to atasimai Le sa o pa apito ua tula I mai sanga I ane ai o le tai Le sa o pa apito ua tula I mai sanga I ane ai o le tai Walu pepene le tau manu ula malo afua ua maua Le anga bao safa alele peia I oni pizza ole nei taua Tumu amapule ono papeta I la upule lea wata oso Ainga ile taito o ole pua Samoa ua pia sa oloso Ainga ile taito o ole pua Samoa ua pia sa oloso Le'ataua Tautuona Letaua avae Letava e ia tumalona mamae Ifuole valo angana ile nunga Sale vita ita ile malanga Ia taunu atu Samoa nua le fola folanga Le'ataua Tautuona Letaua avae Letava e ia tumalona mamae Ifuole valo angana ile nunga Sale vita ita ile malanga Ia taunu atu Samoa nua le fola folanga Le ai se mea O te makaya Samoa
Setu Suya Le I Semea Ote Makaya Samoa Iana Maya Ole Neimala Emasa Utia Uana o Ena Setu Suya Goodbye, my Feleni, ole o tea, folau le basa, le ali pulei meleke, nei ngalo mai Samoa, siuta my mana tua mai pea leau pasese. Oh, I never will forget you. Samoa ne imaloa tu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ne imaloa tu. Fafogaga mai Samoa sei fai atu o au fatu sai ei ole Susana e so solo